tawm thiab mas. Tsev mas. Kub lawm. Niam lawv mas thaum twg los ua li qub no tas li xwb tiag. Tus muab yaim yaim los tseem muab rau me nyuam noj thiab tes neeg dhau. Ua no ntau ntshe yus tej me nyuam khaj nyaj tuag. Niam, ua cas koj pub mov rau me nyuam noj zaum twg los koj pheej pub ko na? Twb muab yaim yaim los mas muab rau me nyuam noj qe neeg dhau os. A, kub kub tsis tshuab me nyuam noj tau cas na nyab. Koj mus pab tes koj twb noog noog na, koj ua li ko ces ntsis me nyuam kis mob na. A, niam, yog kuv hnoos phaj nyaj los cas na? Haus haus pem xij es hnoos pem xij xwb los mas. Yog li ko ces kuv mam pub kuv. Ntuj, ua cas yuav qias yus tus laus no ua luaj li os. Thaum xav lawv kuv tsis pub li no xwb lawv thiaj loj luaj no ua nws tus txiv xwb hos, qias yus ua luaj li ntuj. Tsis txhob hais ntau ntau los, koj tus koj los kuv saib rau tes dub dhoo lawm, de ntau rau me nyuam noj ntshe me nyuam mob plab quav tiag thiab. Ntuj, luag tej rau tes dub no los yog vim nej tej niag lauj kaub tais diav dub dub es luag txhuam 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 thiaj li dub xwb na. Kuv twb yog tias nyab xav xav ab li es, nyab a las mais heev es, kom cia nyab mam pub nyab no ne, nws nquag nquag li. Tsam no seb tau kua nceb haus nyob tau os. Luag yeej yuav txiav los mas rau tes na, tsis tau txog caij txiav xwb na. Es nej kuj zov nej, kom kuv zov dab tsi. Xav, koj tus nyab mas qis qis kuv kawg li os, txij hnub no mus mas koj yeej meem zov koj na me nyuam na, mov los koj pub koj rau noj na. Tsam ib ntsis ces kuv ho pub rau noj ces kuv kis phaj nyaj rau ho tuag thiab. Mas dab tsi na, koj niam tias nqaij kub li es koj niam pheej muab saib nram qhov ncauj es mam muab rau me nyuam noj es nyab pom nyab yws es koj niam npau. Ua ntawd xwb yuav tsi no. Nyiam huv tag npaum li ntawd ua cas tsis mus yuav kiag tus huam naj na mas tseem los yuav Xab thiab xwb. Ho me ua ntej me na, ib pliag niam ua tau mov niam mam pub mov rau nws noj. Nws saib plab ces nws ho me ua ntej. Pog lawm ces ua li ntawd twb tsis huv, nws no nws xav noj xav nws phaj nyaj na. Ntxawm, koj hais dab tsi li ntawd rau niam, niam chim luaj na. Hais tsis tiag las, ua dab tsi ua qias neeg luaj. Cas yuav xav ab luaj li, ua cas tej mo kuv tsis tau txhom niam, tsis tau da dej li cas koj niam xav ti kuv lawm thiab. Ho yog, thaum ntawd mas cas pes lawm xwb lauj. Cas pes cas pes, koj tus ko ces xav ab tsis tom thawj txhob muaj plhus, koj tseg na, lwm zaus koj tseem ua no rau kuv niam thiab, kuv tsis txuag koj. Koj tus ntawm ko txhob hais os, koj twb tsis nrog kuv khwv nyiaj kiag li, koj tsuas pom yug qaib sib ncaws tas li tas li xwb na. Kuv yug qaib sib ncaws qhov twg na? Los qaib dib na, los yug qaib dib mus dib qaib qus tua qaib rau me nyuam nej noj xwb tseem muaj plhus thiab yog. Koj tseg, txhob xav tias yus ib nyuag mus ua loo tom a na mais tas xwb es los txog es tseem muaj muaj plhus koj na. Ntxim ntxub tshaj plaws, tsev neeg tsis nyiam huv no, kuv thiaj qhia kom zoo xwb los chim thiab. Tiag tiag mas, kuv yog me nyuam nom nawb. Tab sis Yawm Saub hais rau kuv hais tias kom tiam no kuv ua me nyuam qhev, es lwm tiam mas cia ua me nyuam nom. Tiag tiag mas, kuv yog hmuam nab, tab sis Yawm Saub hais rau kuv hais tias kom tiam no. Mus nrog kwv tij lawv pab tshum mas lawv ua ib lub xa ma qhom na. Xa ma qhom dab tsi no? Xa ma qhom ntawd yog xa ma qhom peb cov kwv tij cov me nyuam kawm ntawv keej tab sis tsis muaj nyiaj thiaj los pab lawv, thiab thaum peb cov kwv tij muaj ib siab ob qe thiaj li los pab lawv tau na. Wb tseem hluas hluas na, wb tsis tau muaj me nyuam na, es koj mus koom ua dab tsi na? Kuv yog txiv na, hais tias ua ces kuj ua xwb mog. Koj yog kuv tus txiv na, tiam sis kuv yog tus khwv nyiaj na, koj pom kuv ua no kuv mob tes tas cas? Koj cov tsis ua li cas na, kwv tij lawv pom zoo tas, kwv tij los kuv tsis tshua muaj thiab, yog hnub twg koj ua cas tuaj kuv ua cas na? Koj haj tseem foom kuv thiab puas yog? Pliag kuv ua koj tsa taw kiag koj na. Ces koj heev luaj li, kuv ua koj los ntev na, hnub no wb tsis zoo koj kiag na. Koj ntaus li tiag los? Thov txim, tos xiab phem. Thov txim. Koj niam, mus mas tsis hauv yom, mus hauv. koj hais os, kuv caum koj nees nkaum lub xyoo no na, tawm tus qub xwb na, tawm mus tawm los tawm mus tawm los xwb na, koj txhob hais ntau ntau na, ib chim luag hnov na, leb hnov leb paum ua tsis tau. Yog koj tso lus los yog nyab ua nyab na? Ua cas es nyab neb es niam qias koj txiv wb ua luaj li na? Wb laus lawm niam saib tsis taus wb li. Nqa lauj kaub tais diav los ua neb ua neb noj li los? Kuv tsis tau hais na. Tsis koj hais xwb mog, koj tsis hais nyab niam nqa na. Tsis nyab ua nyab xwb, ua tsis no thiab no. Peb ob nyuag leeg no xwb tseem nyias noj nyias thiab. Tub, hais tiag mas peb cov laus no peb tseem qias nej cov niag hluas tshaj plaws na. Nej cov hluas mas haj yam txawj ua ntau yam os. Koj tus neeg laus ntawm koj na, cas koj yws tau tas npaum koj lauj? Koj yws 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 kom xav mus muab nyab ntaus kiag thiaj zoo koj siab los? Ho yog kuv niam tau yws kom xav mus ntaus nyab los cas na? Koj ua koj lub neej los cas koj yuav tseem ua noj saum no thiab na? Tsis yog. Tsis yog koj nqa lauj kaub tais diav los ua noj saum no tsi lawm? Es kuv ua noj saum no ua cas na, txhaum koj thiab los? Txhaum tiag. Ua cas thiaj tsis nyob? Koj li yog kuv, koj nrog kuv nyob koj li coj li koj los? Koj tsis hais phem li yog phem koj kuj xav nyob koj khiav mus. Khiav mus. Ua cas? Los mus niam tais lawm koj txiv los phem phem xwb los nyob. Ua li mas phem phem koj tsis mus mas. Phem zoo ua cas koj tus neeg ntawm koj na. Cov hluas no na, qhov loj loj mas yuav tsum muab me mas. Cas qhov twg los yuav nrhiav plaub thiab los? Kuv laj laj nrog nej hais plaub li os. Kuv mam hais kuv los tau. Mus tsis mus, hluas nkauj muaj puv zos peb mam li mus rau ib tug tub. Nyuaj siab dhau los Phooj Phooj. A, nyuaj siab ces tuaj xwb las as. Kuv qhov chaw no twb yog qhov chaw tos daws nej tej kev nyuaj siab xwb mas. Phooj, yuav tau tsev neeg tsis qhaub thaj mas nyuaj siab tshaj li tiag. Es tsis qhaub thaj li cas thiab mas, koj sim piav los saib. Xyov, kuv niam pog wb los wb tsis sib haum kiag li thiab ho. Xav los xav tuaj niam tog li, nyob tau nyuaj siab li, xyov tias yuav nrauj zoo dua los yuav nyob zoo dua li tiag. Ob, yog ko mas yeej txhais tau tias lawv tsis nyiam koj kiag li na, lawv thiaj li koom siab tsim koj. Yog tias zoo li no xwb no ces koj nyob mus los yuav nyuaj siab na. Raws li kuv xav xwb mas nrauj zoo dua na. Cheem tam sim no yus haj tseem hluas, nyuam qhuav ib tug me nyuam xwb, zoo yam li daim teb uas luag nyuam qhuav cog ib nyuag cim qoob xwb na. Teb los tseem zoo zoo li, muab rau leej twg cog los luag yeej tseem kam kam tuaj cog na. Zoo dhau li uas koj cia lawv muab cog cog qoob es lawv ua ua ob peb xyoos es teb tsuag tas na. Txog thaum ntawd ces leej twg los yeej tsis kam tuaj ua daim teb ntawd lawm na. Ces thaum ntawd ces yus ces kawg ciaj quav poj xwb ho. Yog nrauj tag kuv yuav nyob li cas thiab tsam luag thiaj hais yus txaj txaj muag ne? Os, koj yuav tsum ua koj lub siab kom tawv qhawv es koj yuav tsum sawv los paum pooj koj lub a thib pas tais, tsis txhob pub kom lawv caij tsuj yus tau heev ho. Es koj tseem cia cov niag txiv neej liam liam ntawd caij tsuj yus tas mus li. Es peb cov poj niam no yuav cia lawv caij tsuj yus mus txog puag thaum twg yus mam li sawv los paum pooj yus lub a thib pas tais mas. Es ruam li kuv no puas yuav nrauj tau? Tau kawg los mas. Koj saib niag niam xuv ruam ruam kawg twb nrauj tau los mas, es koj ntse npaum li koj tseem nrauj tsis tau. Koj nco ntsoov hais tias haj tseem tshuav kuv tus ntse ntse nyob ntawm no haj tseem yuav pab koj na. Koj nrog peb nyob na, zoo tshaj li uas koj nrog cov niag txiv neej liam liam ntawd nyob na. Yeej yog li koj hais thiab tiag, tab sis koj yuav tsum ua lub siab tawv qhawv, yuav tsum sawv los paum pooj yus lub pob tais, tsis txhob pub luag caij tsuj yus tas mus li tsam yus pob tais ntais na. Hnub no koj tseem tsis paum pooj koj lub pob tais thiab, koj yuav cia lawv muab yus caij tsuj txog thaum twg mas? Yog li koj hais lawm, tab sis yog yuav nrauj es yus yuav pib li cas no? Tam sim no yog koj khiav tuaj tom niam tais lawm puas yog? Yog mas. Yog li mas koj yuav tsum tau rov qab mus tom Xab lawv tsev na. Mas koj mus txog mas koj yuav tsum ua kom zoo tshaj qhov qub thiab os. Mas koj yuav tsum mus khaws qhob mus kom zoo zoo, mas yog txog thaum uas hais tias lawv haj tseem ua phem kiag rau koj thiab mas koj tib tig xwb mas kom ua nws txaus nkaus mas koj thiaj li yuav nrauj tau na. Tiam sis mas koj nco ntsoov na hais tias yog yuav kom koj nrauj tau koj yuav tsum yog muab kev niam txiv saum txaj na, coj los ua qhov loj mas koj thiaj li nrauj tau na. Yus yug los ua ib zaug neeg xwb na, yus tsis txhob mus thev thev nyob, tsis txhob uv uv yog tias yus ntsib tej yam uas tsis zoo na. Yus yuav tsum tawm plaws los mus, mus raws li yus lub siab lub ntsws nyiam thiaj li tsim nyog yug los ua ib zaug neeg na. Yog li ko ces kuv paub lawm mas. Kav tsij maj nroos na, kav tam sim no haj tseem nruj nreem li koj ko na. Xab, nyab los? Nyab, los yuav noj mov. Yeej, ua cas Ntsuag qab ncaws ib tag kis no Ntsuag tau tas thiab na? Qab ncaws 15 lub, 15 lub. Ub, noj sij hawm plaub tsib xuab moos na. Ua cas ua hauj lwm caj tiav li? Koj paub tias tos hauj lwm tom tsev na, muaj ntau tos koj na. Ub, Ntsuag qeej tiag. Los Yeej, koj puas hnov kuv cem koj na? Ntsuag qeej, tau muab koj tes sawv, kuv mas Ntsuag. Sawv. Tiag kuv tias lawg ua cov ntej poj niam li os, mus wb os. Tsis tau li os. Ua me koj niam, thov txim os. Peb tau hais lus tau hnyav dhau na, hais kom kuv tau xiam naj rau kuv ob phooj ywg ntawd xwb na. Los thov txim os, koj zoo tshaj plaws lub ntiaj teb no na, tej kuv ib nyoo koj tas li xwb os. Ntshe tej koj ntsuag qab ncaws ib hnub no sab sab koj kav. Txhob muaj ib zaug ntxiv no koj na. Qab, zaum tau mas ntsuag ntsaws. Neeg tsis nyob, tseem tuaj theej tshoj ua dab tsi lauj? Xab, txhob kom koj tus nqaij los tom no kuv hais tsis koj. Tsuas maj los tom no kuv hais tsis koj na. Tsis tsaug zog wb pw yom. Tseem tav su ne koj tsis pw cas na, coj mus nkees tag npaum li. Kuv tsis nco koj na. Yog, qhov koj ib tsis tsaus ntuj rau. Cas paub txaj muag li thiab, niam thiab txiv lawv nyob ntawd nruab hnub qa lug, cas paub txaj muag li. Os, koj tsis ua koj qhov hauj lwm li os yom? Koj tseem mus dab tsi na? Txhob mus mus lo leej na. Koj nyob khoo koj niag poj niam mas. Khoo li os. Niam, koj nrog kuv wb mus txhuam ceeb puag tim lawv tiav yom? Nyab, kuv tsis khoom, koj mus koj. Es kuv twb tsis paub lawv na, kuv txhob txaj muag mus na, es koj nrog kuv mus mas yom? Koj tsis pom kuv hauj lwm ntau li ntau ntawm no los? Koj mus koj los mas. Niag niam Txawj Tooj puag tim pas kheb nyiab tid xwb koj tsis paub cas na. Mus nug kiag tias niam Txawj Tooj txawm txhuam ceeb no xwb ces lawv mam qhia koj mos. Tsis mus, koj mus koj. Yog li ces kav liam mas, kuv mus kuv mas, sab liab xyov. Paiv li, ntxim ntxub li ntxim ntxub, kuv yuav cas nrog koj ua ke os, twb tsis qhaub kuv. Niam pog tsis nyiam nyab. Ntxawm, tsam no koj tsis tau sawv thiab los? Kuv tsuas sawv los muab nyiaj rau kuv, kuv yuav nrog phooj ywg ua si na. Xab, muaj mob kuv tau haus es, koj coj kuv mus kuaj tos hoo mov tag koj mam li mus yom. Kuv maj maj los, kuv mus los kuv mam coj koj mus kuaj. Tsuas muab nyiaj los, tsuas muab nyiaj rau kuv. Tsav tsuag muab nyiaj rau kuv, kuv maj maj, yog koj tsis paub kuv maj li na. Xav kuv twb mob taub hau es koj coj kuv mus nrhiav nais mom los koj mam li mus los mas. Kuv paub mas, tab sis mus los rau kuv mas coj mus, muab nyiaj. Kuv yog koj tus poj niam na, koj tseem saib koj cov phooj ywg muaj nqis tshaj kuv thiab los kuv twb mob yuav tuag no koj tsis pom los? Tsis yog na, koj yeej muaj nqis tshaj plaws los mas, tab sis tam sim no kuv ntsia koj, koj twb tsis yog mob hnyav hnyav ne, mob taub hau me ntsis xwb ne, noj tshuaj pas las xwb yeej zoo na. Yog tias koj mob hnyav hnyav, mob cancer los yog mob stroke tag rau koj nti koj tsis hnov li mas, thaum no mas tsim nyog koj mus. Nab twb tsis ua cas ne, tej zaum xyov koj pw lig mob taub hau xwb ne, es koj cia li kom khuam kuv txoj hauj lwm lam tau na. Tso nyiaj lawm. Xav, kuv yog koj tus poj niam, tsis tsim nyog koj los hais li ko rau kuv. Txawm kuv yuav mob loj mob me los tsim nyog koj yuav tau los saib xyuas kuv. Yog zoo li no xwb ces tsis tas sib yuav los tau. Txawm muaj koj thiab tsis muaj koj los yeej tsis ntxiv dab tsi. Xum sib nrauj zoo dua. Kuv tsis coj koj mus nrhiav nais maum xwb es koj nim tu siab theem qab no ntag los? Theem qab sib nrauj li ntag. Koj tus ko kuv paub os, koj tsis yog mob kab mob tiag, koj tus neeg ko koj mob poj nrauj, mob xav nrauj kuv xwb. Koj tus neeg ko koj xav nrauj kuv, txuas ntsej ua nws qhov muag tawg kiag kom qhov muag dig txhob muaj neeg twg yuav ho. Kuv twb mob mob koj tseem los ntaus kuv thiab, koj tsis hlub kuv tiag, koj niam thiab koj txiv nej los yeej tsis hlub kuv. Kuv twb mob mob nej tsis saib xyuas kuv li, kuv yeej tsis yuav koj kiag hnub no mus li na. Kuv yuav pub kuv niam thiab kuv txiv lawv kav tsij caum qab tuaj hais kom tag, kuv sib nrauj kiag hnub no kuv tsis yuav koj li os. Kav tsij mus los mas, koj tus neeg ntawm koj ne, kuv paub kawg, koj lub xeem ne, xav yuav kuv ces ua txuj tham teeb meem ub no rau kuv xwb, kuv tos los ntev os. Me ntxhais, koj txiv los phem, txhob nrog lawv nyob los koj txiv thiab pog lawv phem, tsis hlub koj niam tais lawv nyob ib leeg. Nyab, tus me nyuam no koj coj mus tsis tau na, koj yuav mus koj mus koj ib leeg xwb na. Nws yog kuv yug na, nws tsis yog koj yug na, koj muaj cai tsis cheem nws nyob los tso los. Kuv qhia koj paub tias niam yug kuv tsuas muaj tib tug xwb, ho cov zoo koj qhov muaj puas puas tus xwb na, kuv tsis khuv xim kiag na. Koj tsis cem kuv niam thiab kuv txuas nrig koj ntag hos. Koj yuav mus ces mus. Koj tsis nrog koj niam lawv nyob los mas. Nyob tiag. Niam tso plhuav, kav tsij mus, kuv mam tuaj nias tes. Npaj kom txhij txhij na, kuv tuaj txog li nias tes xwb na, kuv tsis nrog koj tham lawm. Tiag, tos kuv nrog poj niam tas peb mus thiab tsis khuam tes khuam taw. Txiv, hais koj txiv paub tias zaum no kuv nrauj na, kuv tsis yuav na. Xav, cas nyab nej yuav quaj sib ceg ua luaj li os. Niam, koj tsis pom nyab ua phem rau koj los? Kuv pom lawm mas, tab sis kuv hlub tus me nyuam dhau na. Txhob txhawj tej ko, mam li yuav dua mam yug dua. Koj tsis paub tias coj mus ua ntsuag no los? Ua no, nyab, koj tuaj no koj tias koj tsis yuav Xab lawm no, koj sim piav los seb koj cov npav tham muaj pes tsawg qhaub tiag. Hlob na, qhov uas kuv tsis yuav Xab no na, Xab nws muaj xya qhaub tsis zoo rau kuv. Qhov ib, Xab yog ib tug neeg uas nws hlub thiab nws tu nws cov qaib sib ncaws nkaus xwb. Qhov ob, Xab yog ib tug neeg uas siab luv, hais teeb meem me me ais xwb los nws yuav ntaus kuv nkaus xwb. Qhov peb, Xab nws yog ib tug neeg uas nws tsis paub txog nws txoj hauj lwm nruab hnub hmo ntuj ntawm txoj kev niam txiv. Qhov plaub, txij li hnub kuv los yuav Xab lawm, kuv ua kuv lub neej nws yeej tsis muaj qhov nce li, nws tsuas muaj poob qab zuj zus xwb. Qhov tsib, Xab yog ib tug neeg uas nws tsis nrog kuv khwv noj khwv haus kiag li. Qhov rau, Xab lawv tsev neeg yog tsev neeg uas tsis nyiam huv, qhov no yog qhov kuv tsis nyiam. Qhov thib xya, kuv xav kom Xab rov qab mus saib qhov peb uas nws tsis paub txog nws lub luag hauj lwm ntawm txoj kev ua niam txiv nruab hnub hmo ntuj. Xab nws muaj npaum no qhov tsis zoo rau kuv, kuv thiaj txiav txim siab hais tias kuv tsis yuav Xab os hlob. Xab, yog koj yuav nrauj nyab thiab no koj sim piav los seb nyab ho tsis zoo qhov twg, koj muaj pes tsawg qhaub thiab. Hlob na, ntawm kuv mas muaj xya qhaub tsis zoo rau nyab, tab sis mas ntawm nws mas muaj 52 qhaub uas tsis zoo rau kuv na. Qhov ib, nws saib tsis taus kuv niam thiab kuv txiv. Qhov ob, saib tsis taus kuv tus ua txiv. Qhov peb, nws saib tsis taus nws tus kheej, nws cem cem nws tias nws ruam nws thiaj los yuav kuv thiab. Qhov plaub, nws ua dab tsi nws tsis kheev hais kuv li, nws yuav mus twg mus lawm. Hlob na, qhov 52 na, qhov xub thawj na, yog qhov uas nws hais txog hais tias kom kuv rov qab mus saib qhov peb, hais tias kuv tsis paub txog txoj kev niam txiv nruab hnub hmo ntuj. Kuv hais ncaj tias kuv kuj tsis paub npaum twg thiab, tab sis thaum me me raws li kuv kawm los, luag qhia txhuam niam kom ib hnub txhuam ob zaug, txhuam nce toj, txhuam nqi hav, txhuam rov tav, txhuam lem lem, txhuam kiv kiv. Kuv tsuas txhuam tau npaum no xwb no, tshaj no thiab ces kuv txhuam tsis tau na. Yog zoo no xwb ces kuv txaus siab nrauj. Npaum li koj xwb tau lawm. Zoo phem los koj yog neeg yog tsav koj hais li cas? Kuv yawm, ob tug no tsis yog tias ib zaug xwb, tsis ntau pua los tshuav tsis ntau lawm ces muab nrauj kiag kom ib tag ob tag peb thiaj tsis laj hais. Ntawm hlob, zoo thiab phem los koj yog nkawd txiv, koj yuav txiav txim li cas? Kuv los tsis pom qab hais li cas li thiab las. Yeej xav kom lawv tej me nyuam sib hlub ua neej kom ib sim neej tsis txhob tau hais, tiam sis lub phem lub zoo ces kuv yeej hais tas, nkawd yeej ua nkawd zaj ntawd xwb ces tsam no ces nyias loj nyias lawm ces ywj lawv lawm mas. Yog li neb tuav loo nyias mus nyias los pob? Ua li ntawd mas hlob, kuv yeej tsis yuav Xab lawm, tab sis mas Xab lub neej na, wb los sib yuav na Xab tsis nrog kuv khwv ib yam dab tsi kiag li. Yog li ntawd me nyuam thiab nyiaj txiag kuv yuav nqa mus kom tag nrho, kuv yeej tsis pub ib yam dab tsi rau Xab kiag li os hlob. Txhob ntshai tsam kuv txeeb os, kuv tsis txeeb li os. Tej nyiaj txiag xyab ntawv koj tsis nqa mus kom tag, me nyuam los ntshe nim hnub loj tuaj los ntshe xeeb ceem twj pwm yog zoo nkaus koj thiab xwb, ntshe phem phem kuv yuav hais tsis tau thiab. Koj tsis coj mus kom tag, saib puas txaus, tsis txaus ces kuv tuam kuv tus lau qaib uas qua zoo pub ntxiv coj mus tsa koj ua neej. Yog li ntawd no, nrhiav ntawv los sob, mus nqa ntawv los sob. Koj tsis maj me ntsis kuv tsis muaj sij hawm thiab kuv maj nias tes li. Tus peb, tus peb xwb. Vam Huas, Xab muab Xab poj niam nrauj lawm. Puas tsav sij yam hua nyiaj txiag thiab me nyuam muab tag nrho rau niag poj niam tib si lawm. Yog tias leej twg mus tau kiag na, nplua nuj kiag. Tiag tiag. Koj no yog tus kheev uas tos tsis nyog lawv nrauj lawv tej poj niam yuav tham na. Zaum no na nrauj kav tsij tuaj tuaj mus tham. Koj tsis tuaj tham, tsov tom xuv tuam cia li lam mus tham thiab. Ua ntawd tas mam li mus. Ntaus tuaj koj ne. Nrauj txiv tais los nyob tsis qab tsis qaug li ko xwb, plhws plhws tus ntej no yaig tas yuav los li mas. Es koj yuav kom kuv ua li cas no? Kuv kom koj ua cas? Kom koj tseev zam kom yus zoo zoo nkauj, kom yus tej txiv khuv khuv xim yus, luag nraug los tuaj npoj ntws tuaj nrhiav yus xwb. Yus mus ua hauj lwm kom yus muaj muaj nyiaj ces luag ntshaw yus los mas me ntxhais. Yuav ruam luaj nrauj txiv los es los nyob tus tsis qaj tsis qaug, nyob tsis muaj qab hau li ko ces rov qab mus yuav txiv xwb los mas. Niam, ruam dhuav txiv neej li os. Yog niam hais li ko ntshe twb pom tsis tau txiv neej tuaj ne, twb yog maj raws puag tom tej os hos. Tus ko tsis yog kuv. Yog hais li ntawd lwm hnub mas ntshe tau paub twb lawm. Kuv ua koj tsaug uas koj tau tso kuv cov ib ke nyuaj siab ntawm koj hnub no mus. Tsis muaj ntxiv lawm qhov kuv rov qab los hlub koj li yav tag los. Hnub no mus kuv yuav mus kom dim deb, yuav tsis thov lub neej siab phem li koj ib zaug lawm mog. Kuv zoo li tus me no uas ya dim kiag ntawm pob tawm lawm, yav txog saum ntuj kuv pom tau. Nyob zoo. Koj puas yog Ci Vaj ne? Yog mas. Ub, zoo nkauj kawg. Es koj tuaj muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi os, xav tuaj nrog koj hais lus xwb. Hais lus tau kawg mas, tab sis koj puas tau muaj poj niam mas? Kuv tsis muaj. Los yog tias tsis muaj no tham tau kawg mas. Es koj tuaj qhov twg tuaj na? Tuaj nram Khej tuaj. Tuaj nram Khej tuaj. Yog Hmoob nram Khej yuav niam yau. Tsis yuav thiab, tsuas teem thiab npis lawv xwb. Nws yog teem thiab npis lawv xwb os. Nkawd xwb, yog tias tus yuav ntxiv ces saib nyiaj hu puas yuav ntxiv xwb. Es ua li koj puas muaj poj niam na? Tsis muaj. Tsis muaj tiag li os? Tsis muaj li os. Ci, koj tseem zoo nkauj tshaj qhov lawv cav thiab. Nej los hais kom peb muaj siab. Tiag hos, koj zoo nkauj tiag hos. Koj puas kam kuv thaij koj ib thaj duab tau coj mus saib? Yog hais tias nyiam tiag ces coj tus neeg mus xwb mas tsis tas thaij duab li. Koj hais tiag dag los? Tiag hos. Niam tais, kuv kuv coj koj tus ntxhais mus nrog kuv nyob. Ntshe cov hluas tsis sib nyiam xwb os me tub. Nyiam tiag hos. Koj ces lam nrog kuv hais ob peb nyuag lo kom kuv zoo siab xwb os, ntshe koj twb maj maj mus nrhiav koj tus lawm. Kuv tsis muaj leej twg, kuv tuaj no tuaj nrhiav koj xwb os. Yog li ntawd no mas kuv zoo siab heev li os. Tiag hos. Thov txim tus nus, tsis nco qab nug lawm es koj lub npe hu cas mas? Kuv npe hu Xab no. Los, nrog koj tham muaj siab dhau tsis nco qab nqa dej koj haus. Tsuas cas. Cas, cas Nrauj txiv tais yuav nyob ntsoov lub koj na? Xyov li tiag, ib sij huam xwb es muaj lub neej rhuav tawg tag es nyuaj nyuaj siab xwb os. Twb muaj yog laib nrauj tag lawm es ua cas ho nyuaj siab thiab os? Tsis muaj neeg coj me nyuam mus kawm ntawv, coj mus txhaj tshuaj, thiab yuav ua dab tsi los tsis muaj neeg pab zov, tsis tau tes li. Thaum nws yog laib ntawd wb tseem sib yuav mas nws kuj pab yus thiab nws kuj pab zov me nyuam thiab. Es tam sim no tshuav yus ib leeg lawm xwb es ua dab tsi los tsis tau tes li thiaj li nyuaj nyuaj siab xwb os. Li ko ces rov qab mus yuav nws xwb los mas. Kav liam, txawm hais tias rov qab mus yuav los haum yawg laib los tsis haum niam pog thiab txiv yawg li ces kav liam. Li koj ces kav tsij nyob xwb mas, nyob es zov me nyuam xwb os. Es koj mus dab tsi los na? Kuv pais nram kuv niam lawv los xwb. Los. Li ntawd es kuv pais los, nyob no ces txhob kho siab na. Kuv pais os. Pais koj tuaj. Me ntxhais, chim no ntshe koj txiv laib ntawd ntshe tsis nco wb li los. Kav liam, niam mam li hnav khaub ncaws meej meej, thav qhov peeb meej meej es mam nrhiav tus im tshiab los rau me naib na. Ces koj tsis paub koj xwb, koj tsis yog ib thooj pob zeb toob txuab los yog dab tsi, koj yog ib thooj kub kim kim ko, muaj nuj nqis heev koj. Ces neb yuav tham mas neb tham no xwb na, neb tsis txhob mus tham lawv tej qhov tsaus tsaus xob tua na. Ua li os niam. Xab, kuv tsis tau ntsib dua ib tug txawj tham thiab txawj hais lus npaum li koj li os. Koj mas txawj hais lus ua tau kuv zoo siab tshaj plaws li. Yog hais tias tus ntxhais twg muaj txoj hmoo es nws tau mus yuav koj mas ntshe yuav muaj kev zoo siab txhua hnub xwb. Es koj twb yog tus ntawd ne? Es cov neeg txom txom nyem zoo li peb no xyov puas muaj txoj hmoo. Txhob tos txoj hmoo los nrhiav yus mas, ua neeg nyob yuav tsum mus nrhiav txoj hmoo os. Es txoj hmoo nyob twg no? Txoj hmoo ntawd ne. Twg? Qhov tsaus ntawd na koj pom. Yog kuv tsis pom li. Koj pom ntawd txoj hmoo. Nyob kiag ntawm no koj tsis pom na. Txoj hmoo nyob no no. Txhob tsam kuv thaij thaij duab na. Txhob tsam na. Neb qhib neb ob peb xij li ko, tuav li ko. Tuav twj ywm. Tau pliag, tau pliag, tsa zoo tsa zoo saud, ua li yuav haus tab sis mas txhob haus. Muab twb twb no xwb, twb no twb ywm xwb, txhob txawm haus na, txhob txawm haus kiag, txhob txawm. Txhob txawm, tos kuv tua lub deb me ntsis na. Ua nram no thiaj pom, thiaj pom na. Txhob txawm haus. Ywm ko. Muab cia, tsis haus os. Tuaj tsev kuv mam li yuav koj haus. Haus, haus kiag ib pliag mas. Ua, mus tsev ntag. Ntxhais, txhob yuav niag Xab os, Xab paub cai kiag li. Es twb muab tas rau nws ne. Ub, tej niag ntxhais no, cas tib nyuag hmo no xwb txawm sim muab tag rau nws na. Es twb tsis kam, tab sis nws pheej tej taj es zoo li nws pheej yuav quaj yuav quaj, tsis muab rau los ntshe yuav tuag ne. Ntxhais, cas yuav ruam tas npaum li koj, yuav tsis saib yus kom muaj nuj nqis me ntsis es yus yuav coob yim tag npaum li koj. Ruam tag npaum li ko ces tsij sau nra nrog Xab mus na. Xyov tsam no nws puas kam coj kuv mus thiab a? Yuav tsis yuav los ntes kiag li mog. Es ua li ntawd tsam nws tsis hlub kuv ne? Hlub tsis hlub los mam hais tom qab. Mus. Xab rau twg ne? Ob, lub tsheb tseem nyob ntawd. Muab khib tso, tsam nws khiav lawm. Niam, tsis tas khib los thiaj saum nws mus twg xwb. Khiav hlo los muab khib kiag cia xwb, tsis paub nws siab li. Niam mas cas nws ua cuag li ntawd lauj. Xab mus. Leej twg muab kuv tsheb xauv los? Leej twg muab kuv lub tsheb xauv? Kuv ntag las. Tas es koj xauv tsi no? Koj saib tsis taus kuv niag laus no na yog koj tuaj tham kuv tus ntxhais, koj tsis tham zoo. Koj rub coj mus rau tej qhov tsaus tsaus lawm ib hmos no, kuv yeej tsis txaus siab rau koj li na. Tsam no koj yuav ces txawm yuav xwb ntag na. Koj tsis yuav ces koj lub tsheb ces kuv yeej muab xauv tsis pub koj txav taw li ntag ho. Niam tawv, tos coj mus tej qhov tsaus los twb yog nyiam nyiam ntshaw nej tus ntxhais thiaj coj mus. Tsam no mas koj yuav thiab tsis yuav los muaj rau koj, koj tsis yuav ces kuv yeej tsis daws koj lub tsheb li ntag ho. Tab yog li ko xwb yuav txhob poob siab los li. Mus ntshai ntshai tsam uas nej tsis kam nej tus ntxhais kuv yuav xwb. Pab lwm qaib, coj nyab los lawm. Nej xab maim tam sim no nyaj mus no los? Hlab mij twb tsis tau muag tam sim coj tau los lawm na ha. Nej xab maim tam sim no sib yuav nyaj dhau ces kuv lwm nyaj li uas nej sib yuav nyaj xwb. Tam sim nej sib yuav nyaj ces kuv lwm nyaj xwb os. Ua tam sim neb yog niam txiv lawm, nyab lawm koj ntsia Xab, Xab lawm koj ntsia nyab nkaus xwb. Neb sib ntsia nkaus xwb, txhob ntsia lwm tus lawm. Mus tsev mus tsev mus tsev, tsuag tsuag ntsia lwm tus. Vim koj zoo li ntshai, thaum ntuj los na los tsis nco ntuj, kheev lam piv txwv tag kis yog koj tso kuv ntshe lub neej no mus ua ntej. Ntxhais, es koj xaus qhov rooj es tsis muaj neeg nyob tas los? Tuaj los phauj. Tuaj. Es koj yuav mus dab tsi na? Kuv yuav mus tom tab laj ib pliag na. Es koj puas hnov tias Xab yuav tau poj niam los no? Tsis hnov a. Koj tsis hnov puas yog? Kuv hnov tias Xab yuav tau ib tug poj niam los nim zoo nkauj li no, mus wb mus saib. Ub phauj, es twb sib nrauj tag lawm yuav mus saib li ntawd puas zoo mas, tsam pliag lawv hais tias tseem nco nco lawv no ne. Yus zoo tas tas li os, yeej tsis muaj dab tsi na. Es yuav tsuas mus saib kom pom ib nyuag muag hais tias saib nws yuav tau tus zoo li cas no xwb na. Mus mas, kuv tuaj no ces kuv yeej txhob txwm tuaj yaum koj wb mus saib Xab poj niam xwb ntag hos. Yog, nrog phauj mus, nrog phauj mus, mus wb mus saib. Lawv nim qhuas qhuas hais tias Xab poj niam zoo nkauj no, zoo nyob ntawd xwb. Kuj sib phim thiab mas. Es koj hais ko koj yog leej twg no? Ntuj, koj tseem tsis paub kuv thiab. Kuv ces thaum ub lawv hu tias niam Xab no mas, tab sis txhob txhawj, tam sim no tsis muaj dab tsi os. Kuv xav ces niag qub dev qub ntxhiab, qub neeg qub siab, yeej kav tsis ntev li os. Kuv saib ces twb zoo nkauj piv tsis tau koj kiag li os. Zoo no ces tsis tas khib li os. Nkim sij hawm tuaj saib xwb muab. Xab, ua cas koj ho dag kuv tias koj tsis muaj poj niam no? Es koj twb tsis nug kuv tias kuv puas tau yuav poj niam dua ne. Kuv nim xav hais tias koj yog ib tug hluas nraug xwb es nim kawm ntawv siab na. Muaj poj niam tag li koj es tseem dag kuv thiab. Kuv paub tias koj muaj poj niam no kuv yeej tsis tham koj tsis yuav koj li os. Ua yus, peb cov yuav poj niam dua ib zaug no nim tsis zoo qhov twg na. Koj mas dag dhau. Kuv paub li ntawd kuv yeej tsis yuav tus neeg zoo li koj no thiab na. Nim tsis yuav tsis yuav, tos tsis tau li los. Xav ntaus koj los? Niam, cas nej txhua leej txhua tus yuav dag kuv tag nrho li. Xav twb muaj poj niam nej tsis qhia kuv li. Es dag tsi no, peb twb tsis tau dag li ne. Yog kuv paub tias Xav twb muaj poj niam ib zaug li ntawd kuv yeej tsis yuav Xav li na. Ua yog, es koj twb tsis tau nug kuv raws tham kas ne, kuv ua cas qhia koj no. Niam, txawm zoo thiab phem los tsim nyog nej yuav qhia rau kuv. Tab sis qhov me no cas nej tsis qhia rau kuv, ua no kuv tu tu siab. Txhob tu siab nyab, tej no xwb tsis txaus tu siab li os. Txhob quaj mas. Muaj dua ib zaug poj niam thiaj li keej los mas thiaj paub los mas, mus ruam tau koj. Koj los pwv xam niam nkawd, nkawd cas pab tau koj na, koj tsum los pwv xam kuv tua tom tua xwb mas kuv thiaj pab tau koj hos. Quaj dab tsi na? Kav tsij ntsiag kiag tsis txhob quaj. Koj tseem mob siab thiab, tsis tham mob siab niag Xab ntawd li os. Tsam no yus tseem hluas hluas na, thiab tej txiv neej uas tseem zoo tshaj niag Xab ntawd los tseem tshuav coob tshuav ntau na. Nws yuav tau poj niam los yus kuj yuav tau txiv thiab las. Kav tsij tseev zam sees nrog nws sib tw ua neej ntag hos. Niag neeg zoo li no na, koj tseem nrog nws nyob mus los yeej los tsis zoo qhov twg tuaj na. Nrhiav dua tus tshiab zoo tshaj nws tseem tshuav coob na. Ntawm no tej ntu kev no txhob quaj quaj, lawv tej pom txaj muag. Mus, mus wb mus. Kuv tus qaib no qhov kuv tsis tshua pub lawv saib mas twb ua visa tag tab sis tos los thib mus Meskas xwb os. Yog, saib saib tej qaib no yuav tau Meskas no, tseg khib tshaj. Ob yog, Xab nyuam qhuav nrauj kiag poj niam lawm na, Xab sis coj kiag tus los thiab. Es zoo li Xab nkawd nyuam qhuav niam tes nag hmo xwb tsis yog? Nag hmo qhuav niam tes tas thiab. Lus Thaib tias peb diam xwb ces dai los li ntawd lauj. Ua li ntawd thiaj li txhob xav tias nrauj lawm tsis muaj neeg yuav, nrauj hnub no ces tag kis yuav lwm tus li ntag. Kuv saib tus tom qab nws coj los na, kuv saib nws lauj kaub zaub ntawd ntshe qab dua thawj lauj kaub. Kuv xav no, Xab qub lauj kaub zaub ntawd na Xab tsis tshawb, peb cia li mus tshawb kiag xwb mas. Xab niag qub lauj kaub ntawd hauv zaub tsis qab Xab thiaj tsis yuav. Koj tsis nyiam noj qab koj mus tshawb koj. Kuv mas cas lawv tau kiag lawm tej poj niam tseg mas kuv twb xav mus tshawb kiag lawm lub kaub zaub tas mus li na. Kuv mus. Koj mus koj, wb tsis mus. Mus koj tuaj. Os, qhov nyiaj ntawd. Thaum ib puas txhiab xwb na, tau twg mas them yawg. Li ntawd na. Txhob nyuaj siab, txhob poob siab, qhov nyiaj ntawd xwb. Ua li os. Ua cas khwv lub na? Ntawm nej dej nab plas tsis los los? Hnub no tsis los. Ub, nej thaj chaw ntawm no na nyob siab zog na, nyob dhau kiag zaj taub hau ne, dej thiaj tsis tshua los. Ho nram peb mas nyob kiag ntawm zaj lub qhov ncauj, dej mas thiaj los tsis txawj tu lawm. Nej tsis nrog peb nyob ne? Xav nyob kawg tab sis mas twb tsis muaj chaw lawm ne. Ntawm no nkaus nkaus li, wb mus pha pem tsev. Ua li ntawd mas. Yog kuv tau koj mas nej thaj chaw no kuv muab lees xi mas koj tsis pom ib qho av kiag li. Ub, me ntxhais, koj txiv hlub kawg li, los los sob. Koj npe hu cas? Ci Nra. Niag pas yom, tsw qab kawg li. Los, muaj ib puas no mas yuav qhob noom noj na. Koj puas nyiam kuv thiab? Nyiam na. Puag txiv seb. Koj mas ntxim hlub koj niam kiag yom. Me ntxhais los niam. Nws tau npaj nws mus yuav qhob noom noj na. Mus zaum. Ntawd mas. Thov txim, pom pom koj lawm thiab tab sis mas tsis tau paub es koj lub npe hu li cas ne? Ua, koj tsis tau paub kuv thiab? Kuv ces twb yog tus Vam Huas es nrov nrov hauv zej zog lawv cav tias siab zoo ntawd los mog. Lawv twb caw kuv ua pab thas qhib tsheb peb caug ob peb zaug na, tab sis kuv tsis tshua khoom kuv thiaj hais kom Ka Nas Xus lawv mus qhib xwb es koj thiaj tsis tshua paub kuv xwb. Los, tej zaum zej zog dav dav es thiaj li tsis paub xwb. Koj puas yog hu Ntxawm ne? Yog mas. Ntxawm, kuv ntsia Xab twb hlub koj kawg thiab es ua cas neb sib nrauj thiab na? Yog niam hlub hlub li os, yog hais tias hlub ces yeej tsis nrauj li os. Ua, zoo nkauj tag mus koj ko na, es Xab tsis hlub thiab dag thiab ua. Tiag hos, Xab yeej tsis hlub kuv. Ub, yog kuv, kuv hlub koj heev. Yog nej cov txiv neej ces zoo ib yam nkaus xwb. Ub, tsis zoo ib yam os. Xab thiab peb sib txawv os, nyias muaj nyias pab nyias pawg coj tsis sib thooj os. Es nej ho yog pab twg no? Peb, koj puas nco qab lub as thiv tas no es tus tuag tub nyuj tus twm ntau ntawd? Tus ntawd na yog kuv txiv ntxawm kiag lawm. Los. Thiab koj puas hnov xyoo tas no es lub ntees es lawv ua tim Meskas nrov nrov ntawd es siv nyiaj tag hlo ntau ntawd na? Lub ntees ntawd ces yog peb tsev neeg kiag los mas. Os, yog li ntawd ces nej kuj yog pab khov. Hais ncaj mas hais txog ntawm Hmoob ces peb tsis noj naj leej twg. Yog li ko ces zoo lawm mas. Leej twg tau peb ces hais ncaj ces yeej tsis tshua txom nyem. Koj niam tseem hluas kawg yom, koj txiv koj zoo nkauj yom. Hluas koj tuaj los? Tuaj. Zoo nkaus kuv twb pom pom koj tsis muaj tsheb xwb mas. Muaj hos, kuv yeej muaj tsheb os. Tus koj pom no tias yog thaum nyiaj huas, thaum nyiaj huas no mas yeej tsis muaj tsheb do hauv yog kuv no yeej tsis muaj tsheb os. Ua yog mas. Yog mas. Ntshe yog nyiaj huas no uas. Es koj tuaj no tuaj tham kuv tus ntxawm los? Yog. Tsis yog koj twb muaj poj niam tsis yog? Poj niam muaj mas, vim rau qhov poj niam tsis muaj me nyuam ces poj niam yeej tso kev rau kuv kom kuv nrhiav no. Kuv tus ntxawm tsis yog nkauj xwb lawm. Nws ua ib nplooj rog los hnyav hnyav, koj tsis hlub tiag txhob tuaj dag nws na. Yeej hlub tiag nyiam tiag thiaj tuaj. Yog li ntawd ces me ntxawm neb nyob koj txhob mus tom tej na, mus tom tej mag na. Ua li mas nyob no xwb mas. Ntxawm, kuv xav coj koj mus noj ib pluag mov ua ke kom wb sib paub zoo no no. Ub Vam Huas, kuv niam tsis kheev kuv mus deb qhov twg. Ntawm koj niam txhob txhawj, kuv nrog koj niam tham. Yog koj hais tau ces mus los mus mas. Ntxawm kom kuv nrog Ntxawm mus nqa daim ntawv nrauj pem av phu ne, koj puas kam? Nqa ntawv nrauj los? Mus kuj mus mas, Ntxawm los kuj tsis paub lus thiab ces koj ho nrog nqa los thiab mas. Ces ntawd kuv coj Ntxawm mus ib pliag mam coj los. Ua ntawd mas. Tau. Kam mas. Niam, niam, koj puas kam kuv mus na? Mus los mus mas, mus tso neb los. Niam, ib pliag saib me nyuam thiab os. Ntxawm, kuv yeej paub zoo tias lub rab no me me, yeej tsis tsim nyog coj koj tuaj noj li. Kawg tsis muaj ces thov koj zam txim thiab na. Tsis ua li cas, noj li no xwb zoo kawg li mas, lwm zaus mam mus los tsis ua li cas. Koj tsis xav li cas? Tsis xav. Ces noj yom. Koj niam ne? Niam ne? Rov Hmoob mus lawm. Cov tsis ntshai tsam ib pliag koj mas tsheb nrau li cas. Koj muab nyiag ne, koj niam koj quaj lauj. Koj tsuas qw lauj. Ua cas koj niam lawv yuav saib koj zoo ua luaj? Ua cas mus twg tag li thiab? Qhov rooj kaw tas li. Koj niam lawv mas cas ntxim nyiam tau. Saib koj zoo no xwb mas ib hnub twg mas ntshe koj ib pawg tom kev. Cov yau zoo nyiam tau li ne. Koj niam lawv mus twg tag los? Xav, koj tuaj coj me nyuam puas yog? Koj tus ko koj tsis muaj cai tuaj coj nws na. Kuv tsis tau tuaj coj me nyuam na, tab sis koj saib me nyuam es cas koj cia me nyuam tuaj mus ib leeg yuav qhob noom puag tim tej tab laj tid deb li deb na, koj tsis ntshai tsam lawv muab nyiag los yog tsheb muab nrau tuag li cas? Txawm yuav zoo li cas los yog kuv li teeb meem na, tsis yog koj teeb meem na. Kuv paub mas hais tias tsis yog kuv li teeb meem, tab sis ua cas koj tsis saib kom zoo na? Kuv twb muab me nyuam rau koj es koj tsis saib kom zoo na? Coj zoo me ntsis mas kom luag tej pom los tej thiaj ntshaw thiaj xav yuav koj mus. Txawm muaj neeg yuav thiab tsis yuav los tej ntawd tsis yog teeb meem. Qhov tseem ceeb tshaj plaws koj tsis tuaj ze ntawm kuv lub tsev no na, koj puas paub kuv tsis xav pom koj na? Kuv tsis tau ntshaw tuaj na, tab sis kuv pom tus me nyuam taug kev ib leeg kuv thiaj coj tus me nyuam los xwb na. Ntiav kuv twb tsis tuaj. Koj tus neeg koj, kuv hais rau koj, txawm hais tias me nyuam kuv muab rau koj tas xwb tab sis mas yog koj coj li ko kuv muaj xiv muaj cai rov qab foob koj coj tus me nyuam rov qab los tau os. Koj txhob npau suav, kuv yeej tsis muaj hnub cia nws rau koj li os. Koj tus neeg ko kuv hais cai ntshe tsis nkag koj pob ntseg, yuav xuas nrig ua nws khwb nkaus ntawm koj thiaj li zoo xwb os koj tus ko. Xav, txiv yog lawv tsis hais koj yawg. Ib los los yuav ntaus poj niam koj siv tsis tau, tsis txiv neej yawg thaub. Vam Huas Dawb Huv, koj tus neeg koj kheej qub xwb koj txhob muaj plhus na. Xab, hais lus li ko poj niam thiaj hais xwb yawg, txiv neej yawg tsis hais ko yawg. Los, cov lus no lus poj niam los es lus txiv neej lawv hais cas no? Los. Koj tus ntawm koj xwb koj tsis ntawd mas ntawm kuv thaj chaw no thiab puas yog? Koj cia li tawm ua saum kuv tus tseem xwm tau muab koj ntes na. Tsis tas hu, kuv yuav mus. Kuv tsuas qhuab qhia me ntsis tias tus neeg tsis paub cai li koj, koj ntse mus cas na? Koj luag kheej tej qub xwb na. Koj cia li tawm mus tam sim no. Kuv yuav mus mas, koj tus neeg koj saib me nyuam zoo, saib tsis zoo kuv tuaj coj os. Li, tau quaj, koj niam tam sim no koj niam tau luag nraug tshiab li koj niam tsis paub koj os. Ua cas tshuav txiv na, txiv mam hlub koj. Koj saib me nyuam zoo, saib zoo kuv tuaj xyuas koj. Ub ntxawm, koj tus qub txiv no phem dhau, zoo qhov ntaus kuv xwb, yog ntaus koj saib plhu mos mos no ntshe kuv hlub koj tsis txawj tag li ntxawm. Yog mas, neeg tsam tom yawg laib ntawd ces yeej phem li ntawd kuv thiaj muab nws nrauj mas. Wb mus tsev, kuv muab tshuaj pleev koj mam li mus tsev. Ua ntawd mas. Txij thaum yus laus kuv tsis tau ntsib dua, tsis tau pom tus ntxim hlub li koj kiag li. Qhov muag pw los yeej npau suav pom koj, tiam tau nrog koj tham lus luag ntxhi. อยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันรักเธอ นอนฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน Xav ntsib xav pom koj tas li xwb na. Txhua sij hawm xav nyob ze ze ua koj tus neeg es. Koj puas kam txais kuv no ua koj tug, ua koj tug, อยากให้เธอรู้ว่าฉันชอบเธอ Tsis xav kom leej twg los nyob ze ze koj, nyob ze koj, mob mob kuv siab koj puas paub na. Leej hlub zoo nraug. Ntxawm, es koj pheej tham koj niag Hmoob ntawd koj nyiam nws thiab los? Kuv kuj nyiam thiab tiag phauj. Nws yog ib tug neeg uas nws kuj nyiam nyiam huv thiab nws coj nij xais zoo zoo, nws kuj hais kiam rau poj niam, thiab kuv ntseeg nws, nws kuj hlub hlub kuv tus me nyuam thiab, kuv kuj nyiam nws thiab mas. Raws li uas kuv pom dhau los lawm mas, ua txiv neej no mas peb cov poj niam uas yuav ib zaug txiv los lawm mas, thaum lawv tsis tau tau yus mas lawv kuj ua txuj hlub hlub yus thiab hlub hlub yus tej me nyuam. Tab sis mas txog thaum uas tau kiag yus lawm ces zoo li tus qub kiag thiab xwb na. Xyov kuj tsis paub li thiab tiag. Ua ntej uas yus yuav muab yus lub siab rau leej twg na, yuav tsum ua zoo saib tso na, xws li tsam yus yuam kev na. Ua li ntawd mas. Ntxawm, kuv xav koj cia li nrog kuv nyob xwb os. Koj nyob ib leeg zoo li no, zej zog saib tsis taus neb ob niam tub na. Kuv xav mus kawg tab sis mas koj twb muaj poj niam lawm, mus nrog koj nyob ces ceeb laj lub neej li os. Qhov ntawd koj txhob poob siab mas, kuv poj niam siab loj heev os. Los, txawm koj poj niam siab loj npaum li cas los Mus ua niam yau xwb ntshe yuav nyuaj nyuaj siab li os. Ntxawm, kuv nug koj tiag tiag koj puas nyiam kuv na? Yog kuv tsis nyiam ces kuv yeej tsis nrog koj hais lus li los mas. Koj twb nyiam kuv thiab koj tseem tos dab tsi? Koj tus qub txiv Xab na nws pom kiag xwb nws twb nyiam, nws twb tsis tos na. Los koj cia li nrog kuv mus xwb mas los. Tab sis mas kuv txhawj txhawj kuv tus me nyuam li, tsam koj yuav tau koj tsis hlub kuv tus me nyuam ne. Ntxawm, qhov no koj txhob poob siab. Txawm tsis yog kuv yug los kuv yuav tau, kuv yeej hlub yam li kuv yug mas. Tab sis mas kuv nyuam qhuav nrauj txiv los tseem dhuav dhuav txiv neej li os. Ntxawm, Xab peb yeej tsis sib thooj na, koj txhob muab cov npawg tsib los piv peb cov npawg ib mas. Los, cia li nrog kuv mus xwb mas. Ntxawm, koj tso siab rau kuv mas, kuv yeej hlub koj thiab koj tus me nyuam, kuv yeej tsis pub kom neb tu siab. Koj cia li nrog kuv mus xwb los. Ntxawm, kuv saib koj txiav txim siab nyuaj dhau ces kuv txiav txim siab rau koj na. Kam mus. Saib dhau. Mus mas. Ua mas cov qees luaj. Koj es twb hais kom yuav lub tsheb loj wb caij no, koj tsuas yuav lub tsheb me me ais tso kuj caij xwb tiag. Koj tsuas yuav loj los kuv taw luv luaj no ne, lub me no kuv taw twb luaj tsis tsuaj av ne. Yuav los kuv mam cav mus. Lam tau na, luag yog naj qhua luag tsuas cav os. Hauv naj qhov qua, hauv naj qhov qua. Zoo li ko ntag mas thiaj li lawv mus ko taw tas li li. Nqe, kuv sim ua hauv naj qhov qua ib thib os. Xav tab tsheb rau kuv thiab na. Mus me tub, tej chaw no ti ti li thiab tej rooj pob zeb no los koj yeej tsis tau nce ua si li os. Ob hnub niam muaj nyiaj niam mam yuav dua ib lub rau koj ne. Me Liab, lam noj mov tsav dej na. Tag kis ib mus tua seb puas tau ib tug nas coj ci nws noj los. Vam Huas, koj twb tias koj poj niam mas siab loj li no ces ua qhov muag dub nciab ntawd rau kuv na. Siab ntev ntev mas tam sim no tseem tshiab tshiab, niam loj thiaj tseem npau taws xwb. Ntuj, koj niam tias koj tsis muaj me nyuam ces koj muaj me nyuam nplawg ntias tsuag ntawd na. Zoo li ko koj puas yuav hlub kuv tus me nyuam? Hlub los mas, txhob poob siab mas. Tsis pub kuv poob siab tau li cas na. Ib nyuam qhuav sib yuav no xwb na, es kuv twb mag koj dag txhua txhua yam li na. Kuv tsuas dag kom wb tau nyob ua ke xwb os los. Los na, txhob chim mas los. Vam Huas, kuv hais rau koj hais tias koj ua tsis tau li koj cov lus cog tseg rau kuv, kuv yeej tsis nrog koj nyob kiag li os. Txhob hais li ko, tiag kuv yeej ntshaw koj kuv thiaj yuav koj los. Es koj tseem tsis nrog kuv nyob li, koj yuav kom kuv ua cas no? Kuv hais rau koj na, kuv tus qub txiv na, nws twb tsis txawj dag npaum koj na, wb twb nyob tsis tau ua ke. Qhia rau koj paub hais tias koj txawj dag npaum kuv tsis nrog koj nyob li os. Ua li mas. Ntxawm, kuv yeej paub tias peb pw tib lub txaj xwb ti ti koj tsis pom qab nyob, kuv mus ib lub txaj nram tsev mov kuv thiaj zoo puag koj los. Kav tsij tsuag tsuag, yuav yuav luag lais twb tsis npaj li, cia pw tib niag pawg ua ke xu siab dhau. Kuv mam li ua hnub no los na. Noj Xwm tus niam yau mos mos yuav tim nrog los khiav ne, nws hlub kawg ne, tag kis twb yuav nqaij rau noj xwb na. Ua cas yuav tsis khiav na? Niaj hnub tuaj nrhiav tshuaj quav cev ntawm kuv na, es poj niam hmo tas npaum ntawd ua cas tsis khiav? Nws tias nws ntshav dawb tas lawm thiab no ces kawg khiav xwb. Txiv, niam yog li neb hais na, kuv mas thiaj paub tshaj os. Niag yawg Noj Xwm ntawd tos niag poj niam khiav los theej tuaj tham peb niag phauj tas li, peb muab nyiaj peb niag phauj ntag. Es niag poj niam nws sib sib chim sib cav sib ceg, poj niam yuav khiav tuaj hu tuaj qhia kuv thiaj paub txiv. Tab sis kuv xav ntshe zoo li koj hais tiag yom, cov poj niam mos mos ntawd txog twb tau yus hlub tsis tau nws lawm ces ntshe nws khiav ntawd tiag fab yom. Kawg khiav, kuv txhob xav lub ntawd ces kuv twb yuav niam yau ua ntej lawm os. Kuv xav tias yus laus lawm yus ntshav qhuav lawm, tsis txhob yuav no kuv thiaj li tsis yuav xwb os. Yog mas, thaum kuv ho tsis yuav cov mos mos ntawd los kuv paub tias yus lub zog tsis txaus lawm Fav. Ho yog peb niam yog ntshaw qhov ntawd xwb os. Peb poj niam mas ntshaw lo lus zoo thiab tus txiv uas hlub yus thiab tsis siab coob xwb. Fav, niaj hnub tsev no muaj puas txais yoov kawg yom, nws tsis ntshai txais lawv qab rau cov ne yom. Yog mas hlob, ntawm peb no muaj muaj yoov es puas thiaj los txais yoov os. Ua twg txog kuv. Nyab, sab khau no yog sab khau khoj xeem yus mauj lawm. Nyab, koj xav pib ntau dhau heev los? Yuav tsum ua paj ntaub twj ywm xwb pob. Txhob txais txais cua mas lawv tej txiv neej lawv tham lawm mas. Lawv tham tau, tsam no puav tuag. Hlob na, raws li kuv tus coj nej los txog tav no tau kaum tawm xyoo no, hais plaub hais ntug tsis muaj ib puas rooj los tshuav tsis ntau. Cov poj niam lawv nrauj xuas ntau mas tib co tsis paub cai kiag xwb na, lawv hais ib ces nws twb paub 10 lawm no. Lawv nrauj heev kawg nkaus li hlob. Yog kawg. Ho no koj ntuas rov qab los lawv yeej tsis yuav li no, lawv xum xa tawm mus. Tab kuv los kuv yeej tsis khuv xim ib yam thiab. Ntxawm, kuv saib TV lawv khos xas nas ib lub talent, kuv nyiam kawg li, koj puas kam yuav kuv? Pes tsawg na? 8000 lawm ho. Ab, yog koj nyiam ces yuav los yuav mas. Tiag los? Koj mas ntxim hlub kawg li. Nyiaj puas txaus? Qhov no muaj 10 phav, koj coj mus yuav seb li cas, yog tsis tas los mam nqa rov qab los. Los. Ntxhais, lawv mus. Koj mas ntxim hlub yog koj niam kiag li yom. Niam Teev, nyob tsev los? Nej cov niag qaib puas raug nyiaj thiab na? Niam Ntsuab Mim lawv cov niag qaib mas nyiag mus tua noj tas li lauj. Tsis, kuv xav mas cov nyiag no mas yeej yog xub ruam lawv ntag os. Xub koj nim pom. Ab, tsis tas pom li mas, cov nyiag qaib tua noj ces yeej yog xub ruam lawv pab ntawd mas twb tsis muaj lwm ua tau nqaij noj luaj ne. Koj tsis pom tes koj txhob hais li, tsam ib pliag mas plauv. Yog yom. Es niam Teev, nej cov txiv ua cas nej ho nyob tus tau hauv tsev, nej mloog mloog lus tsis tawm mus qhov twg thiab na? Ab, kuj tsis ua cas thiab, tiam sis mag mag ncaws taw kuj nyob tau thiab. Ab, tos koj tsis tawm kiag los ntshe koj mag mag ncaws taw ne. Kuv mas ntshe yuav tau mag ncaws taw thiab kuv thiaj li nyob tau. Ab, mag xwb mas, yog hais tias koj nquag tuaj li no ces koj yeej yuav mag xwb. Ab, tshiab tshiab li peb no tej zaum lawv tseem hlub hlub tsis mag ncaws taw thiab. Tsis na. Koj tus ko mas tom tsev tsis muaj ncaws taw kiag li yog koj tuaj nrhiav ncaws taw tom no. Ab, nim yog na, luag tuaj nqa qauv paj ntaub xwb mas. Qhov dag dag, tuaj tu xaiv li no xwb. Mus tsev, hauj lwm ntau li ntau. Koj mas yuav tau nyob tsis tau tsev kiag li yog. Hlub hlub mas yeej nyob tsis tau yog. Koj tus ko. Niam, koj paj ntaub puas sab na? Cov ntuj kub kub koj puas nqhis pem xij? Nqhis ho. Niam loj, koj cov me nyuam ib hnub no puas sab, koj puas nqhis pem xij? Nqhis ho. Ub, ib poom tsis txhua ne as. Ua no yom, muab rau kuv tus me nyuj yom. Es koj xyuas rau kuv tus a leb li los? Ub, yog mas. Ub, tsis txhua ces peb sawv daws yoo yom. Ua ntawd kuv pov tseg na. Sawv daws yoo os, txhob tu siab na. Ntxov paub tias yuav nyuaj tag npaum no, thaum ntawd txhob tua txiv tsov. Es cia tsov coj tsov mus, ces ntshe hnub no Nuj Nplhaib twb luag nrov nrov. Ntxov paub tias yuav nyuaj tag npaum no, thaum ntawd tsis txhob yuav koj. Es cia tsov coj tsov mus, cas ntshe hnub no twb tsis lwj siab npaum no. Cas txhua yam yuav yog vim Nuj Yob xwb, xav xav los mas xav xuas khaub rau Nuj Yob. Ntxov paub tias yuav nyuaj tag npaum no, thaum ntawd tsis txhob ntaus thwj. Es cia wb nyias mam ntsib nyias, ces ntshe hnub no twb tsis sib ceg npaum no. Cas txhua yam yuav yog vim Nuj Yob xwb. Kuv ua me me rau Nuj noj xwb. Ib pliag koj niam los koj niam mam ua pub koj noj, tsam ib pliag koj mob plab es koj niam hais tias muab tshuaj lom koj no. Koj tsis muaj pob ntseg los? Kuv twb tias kuv ua me me rau Nuj noj xwb na has. Kuv tsis yog koj niam na, ib pliag koj niam los koj niam mam ua pub koj noj. Hais zoo tsis yog me nyuam mas. Ntwg li, ntwg kuv pub ntwg noj. Pliag koj tev qhob noom, muaj ib qho qhob noom a li no na. Yuav los ib pob xwb, yuav txhob txwm yuav los kom sib ceg puas yog? Tsis yog na, puag ta kuv los txog tom kev phooj ywg muab pub kuv xwb na. Kuv tsis tau cai yuav rau me nyuam noj. Me me xwb, ib pliag koj niam los koj niam mam yuav koj noj. Cov tej me nyuam no tsis yog yus yug, yus hais nyuaj luaj. Tsis yog nej yug nej thiaj tsis hlub, nej yuav qhob noom nej yuav txib kiag nej tus ho. Koj pom kuv yuav tej qhob noom no, kuv niam tau yuav qhov twg? Hais zoo ntsis os. Thuam, koj ua txiv na. Puas yog qhob noom yuav ua neb muaj teeb meem thiab? Tub, mus los. Hauv no tsis yog qhob noom, hauv no yog plaub xwb, pov tseg. Kav liam me ntxhais, ib pliag kuv mam yuav rau koj noj. Txhob nqhis tej qhob noom ntawd, ib pliag mam yuav koj noj, koj txhob pub lawv noj kiag li thiab os. Niam yau os, hais lus hais kom zoo me ntsis os. Hais kom zoo zoo li cas na, koj twb noj cees tho kuv tus me nyuam ne. Hais kom zoo me ntsis na, kuv twb tsis tau cais koj tus me nyuam qhov twg na. Koj los yuav kuv tus txiv kuv twb tsis hais koj ib los na. Kuv tsis tau los yuav koj tus txiv na, koj tus txiv tuaj yuav kuv na. Yog hais tias maum dev tsis co tw es txiv dev yeej tsis nce li mas. Niam loj, koj hais lus hais kom zoo zoo na. Maum dev co tw yog co tw nplawm yoov xwb, tsis tau co tw kom txiv dev nce. Zaum no yus tsis pub yus tej dev kom tsau tsau es dev tshaib nqhis dev thiaj hub dab. Yog peb tej no ntsuab hnub hmo ntuj los peb yeej tsis pub peb tej dev tshaib li. Kuv mloog neb hais tas no mas neb hais dev dev xwb. Hais hais ua kuv ciaj ciaj dev lawm neb cia li tsum tau na. Neb puas paub tias kuv coj neb mus hais rau kuv tej phooj ywg hais tias neb sib hlub npaum cas? Niam loj hlub niam yau, niam yau hwm niam loj kom luag ntshaw peb lub neej. Tib pob qhob noom xwb neb sib taug cuag dev li. Zoo li no xwb peb yuav cas sib haum lawm? Niam yau es twb tsis hwm luag li, luag yuav cas hlub na? Twb tsis hlub luag li thiab luag yuav cas hwm thiab? Tsum tau na neb na, kuv paub tias dab tsi lawm. Niam hlob niam yau neb na, nkawd tib thiaj txaj. Tub, muaj leej pua neb, me ntxhais neb na, mus tom tab laj na, siv kom tas lawm, tsis tas los mas ntaus lawm. Ntuj, cas thaum twg los siv lub niag xwm no xwb, saib saum no muaj ob tug nws yuav ua cas. Los! Mus! Qab kuv noj ntau, koj tsis noj ntxiv los? Pab lawm. Hello. Muaj tsi os? Es xav tsis tau khoom muaj tsi hais rau kuv los tau mas, nrog kuv tham los yeej tau. Ha, koj poj niam khiav lawm? Hnub ib nws yuav khiav nws twb tuaj hais rau kuv mas, hais tias koj tsis hlub nws, nws yuav khiav rov qab mus tsev no, tsis nrog koj nyob na. Los, hnub ib nws yuav khiav nws twb hu rau kuv thiab mas, nws twb hais tias nws yuav khiav mus, tab sis tej zaum nws tsis nyob nram nws niam tais os, nws mus nyob tom nws tus nyab tus nus ntag os. Tsis yog yus li teeb meem txhob paub paub a. Thiab hnub ib mas nws hais rau kuv hais tias koj mas koj twb tsis hlub nws li, koj mas tsis muab nyiaj nws siv, koj es hmo ntuj yeej tsis nrog nws pw. Ua yus, Nws hais tias koj mas tham tham hluas nkauj ne. Kuv paub peb cov poj niam no ces yog koj ua ntawd ces nws yeej kawg mus li os, yeej tsis nyob. Yog kuv los kuv yeej tsis nyob, yog xav ua ntawd kuv los kuv yeej mus thiab os. Hais tsis, peb twb xav tau txoj kev hlub ntawd ne. Yog nej tsis hlub ces peb kawg mus, kav tsij mus thov, kav tsij mus hais nws los es txhob ua li qub mas. Es nws thiaj hlub koj, nws thiaj tsis khiav mas. Peb cov poj niam kuv mas paub tshaj li os. Peb cov poj niam ces tib lub siab xwb, yog nej ua ko ces peb kawg khiav, peb tsis nrog nej nyob li os. Txhob tham ntau. Tsis yus li teeb meem. Txhob txhawj, kav tsij mus tos nws qab los es tham ntawd. Paub diam pliag tau plaub koj lav. Ua yuav hais txog tej ko ces kuv paub kawg, tej ko mas txhob poob siab, nyob ntawm nej cov txiv neej xwb os, txhob tos poj niam li os. Hais kuv tias, yog npaum ko yog nws tsis los ces kuv thiaj tau li cas yuav li ntawd. Mus yuav tus tshiab txog tseem hluas thiab zoo nraug tag npaum li nej, yeej tau tus tshiab xwb mas. Haib npaum nej os, kuv twb muaj ib tug niam hluas, tseem zoo nkauj tshaj, zoo tshaj koj tus poj niam ntawd thiab os. Yog nws tsis los koj mus yuav nws kiag xwb mog, tus niam hluas ntawd haib haib os. Ua ntawd kom es tham no xwb os, kuv muaj hauj lwm os. Ha, koj yuav tug li? Ua yuav, yuav tug dab tsi na, ib tug txiv neej yog khov kho li nej, yus mus yuav tus tshiab tseem tau mas. Tham kiag ob los xwb tsum mas. Cas xav tham luaj na. Ua yuav, yuav tug dab tsi na? Peb cov no kiag na, qhov nam xab lawv nrauj peb, kuv hais koj tias peb tsis tau tuag na, peb tsis txhawj na. Ua cas yuav hais lus ntau luaj li. Koj ntaus kuv dab tsi na? Ua cas tsis ntaus? Koj li teeb meem os. Lawv li teeb meem na, lawv mam daws lawv na. Es kuj pab hais kom lawv zoo siab mog. Pab lawv zoo siab. Koj zoo siab qhov twg? Mus tsev. Phem tshaj li. Tsis yus li teeb meem mas nim tham cuag tus paub paub yom. Poj niam dab tsi tuam tsab ntse luaj li. Yuav paub txhua tus li teeb meem tas li. Pog, Vam Huas yuav niam yau hab, mob mob siab li, ntshe kuv yuav muab Vam Huas nrauj. Tsuav me ntxhais os, koj tsis pom niam txawj lawv los? Lawv txawj txawj nrauj, lawv muab lawv tej txiv nrauj tas nyob qhab qhuav tsis muaj twg yuav ho. Ces txhob nrauj. Txhob nrauj, yuav tsum tiv nyob ho, tiv nyob tiv nyob kom niam yau tawm plaws li ho. Txog txij lawv mus yuav niam yau, yog yus zoo tsis txaus lawv thiaj mus yuav niam yau lawm, yuav tsum tig rov qab los saib. Tshuav qhov twg yus yuav tsum los kho kom zoo, kom lawv rov qab tig los hlub yus ho. Saib ntev os me ntxhais os. Ntshe kuv yuav ntev tsis tau li os. Me ntxhais os, ntev npaum li cas los yuav tsum ntev li ho. Kuv pom xom coob nrauj yeej tsis muaj tug zoo li os. Yuav tsum tuav kom tau koj lub neej ho. Ua li mas pog, cia kuv sim mus seb ho ntev tau li cas. Kuv mus los. Niam, mloog tiag qhia ncaj na. Qhia tsi na? Hais txog ntawm koj tus qub txiv thiab kuv no leej twg haib dua? Tsis haib. Hais txog thaum ua niam txiv na. Yog, mus nug tsis tij ko na, txhob ham lwj os. Kuv tsuas noog seb qhov twg kuv tsis zoo kuv thiaj paub coj mus phab thas nas kuv tus kheej xwb na. Nws yeej zoo ib yam mas tab sis mas nws ib nyuag loj thiab seb koj. Ub, txhais tau tias nws kuj haib dua kuv, koj kuj tseem yog nws puas yog? Vam Huaj, koj txhob ham lwj na, kuv tsis yuav ob ev koj na. Li mas niam yau, kuv tsuas lam noog xwb, txhob chim mas los. Tsis tau lub ko tsis tau. Kuv tshuav ob peb tug thiab os. Hnub puav ntej no kuv khoom kuv nqa ib tug liab liab tuaj ntaus koj tus no na. Yog tias tuaj ntaus koj tus no, koj tus no keej peb coj mus ntaus nram Thaib na. Tau kawg, kuv tus no ces kuv yeej maj cai mus nrad ces pos xees swb no tsawg, pos xees yeej ntau. Muab nyuag so me ntsis. Xav, koj niag phooj ywg tuaj tso qaib sib ncaws no, Tuaj tso qaib sib ncaws twb tsis saib qaib sib ncaws, saib nyab xwb tsis tso siab na. Leej peb sib paub zoo. Sib paub zoo os, lwm hnub mas txhob hais txog. Txhob nyuaj siab, tsis muaj dab tsi li. Poj niam tsis zoo nkauj. Nej tsis zoo nkauj na, lawv twb saib saib saib, hnub lawv nyiam mas ntshe koj quaj. Kav liam tib si wb li wb tsis noj me ntxhais. Tsis noj na has, me nyuam ruam tsi, luag twb tsis muab koj pheej yuav noj li cas na. Muab tes muab taw ib yam, ntug yuav noj ntug kuj muab pob. Koj tsis tau noj dua pob kws li cas, hu dab li. Muab, mas coj koj mus yuav. Niam loj, pob kws tshuav ntau li ntau na, ces koj tsis muab rau niam yau nkawd noj thiab? Xyov nws tsis muab tes muab taw, yuav noj tseem tos kuv muab thiab. Koj tus ko txhob nquag tsim teeb meem na. Yog, tus nrhiav teeb meem yog kuv na, twb yog koj na. Kuv tsim teeb meem tau cas lawm, kuv ntxuav kuv tsheb na. Koj nqa txhob txwm nqa cov pob kws coj los thab niam yau kom muaj teeb meem xwb na. Twb xav koj yuav niam yau los, yuav niam yau los ces kawg muaj teeb meem no xwb. Tsis xav kom muaj tej teeb meem no, ces koj tsis cia wb nyob wb. Os, koj tus ko koj khib khib qhov kuv yuav niam yau puas yog? Koj tsis pub kuv yuav niam yau cas koj tsis xyaum coj zoo kom kuv txhob ntshaw luag lwm tus. Koj tsis pub kuv yuav niam yau ua cas koj tsis yuav qhov peeb los tha kom koj ntxim hlub ntxim nyiam kom kuv txhob ntshaw luag lwm tus. Koj tsis pub kuv yuav niam yau cas koj tsis los nrog kuv khwv nyiaj kom wb muaj nyiaj kom txhob ntshaw luag lwm tus. Es koj xav kom kuv zoo nkauj koj puas tau muab ib qho nyiaj kuv mus yuav ib lub qhov peeb los pleev li? Koj xav kom kuv xeb xeb xij no, koj puas tau muab ib qho nyiaj rau kuv? Koj xav kom kuv ntse ntse ib yam luag tej no cas koj tsis mus yuav cov poj niam kom nws kawm tiav doctor, es kuv twb kawm pom rau tsis tau tiav koj twb tuaj muab kuv yuav lawm, kuv ua cas ntse tau? Koj yuav kom kuv nrog koj khwv noj khwv haus no ib sij tsuab ib tug me nyuam rau kuv, es kuv plab txaij tag kuv twb tsis tau mus nrog luag tej khwv noj khwv haus li pheej yuav los cem kuv hab los. Ua, koj tseem siv ntaus kuv tshaj qhov kuv ntaus koj thiab, koj tiag puas yog? Leej twg niam muaj sij hawm nrog koj siab. Koj mag. Ua, puas mob koj taub hau? Ua yog tuag los. Ho yog yog yog, yeej paub tias nej txawj txawj thiaj li mas tsis los su tshaw tej no li os. Los mus tsev. Niam yau, koj chim los? Tsis chim, chim dab tsi na? Ces koj tsis luag rau kuv na. Twb tsis muaj tsi koj pheej kom kuv luag dab tsi na? Koj puas vwm los? Txhob los thab kuv kom tsij mus puag koj tus niam loj mas. Hmo ntuj los puag tsis txaus li, mus puag nruab hnub ntxiv thiab os. Nws tsis yog li qhov koj pom na loj. Tsis yog los kuj tsis yog mas, kom tsij khiav mus. Es koj tsis muab txiv kuv noj los? Koj tsis muaj tes muaj taw koj muab koj noj. Es twb xav koj muab ne. Txhob thab kuv, kom tsij khiav mus. Ces koj yuav nrhiav teeb meem thiab ne. Kuv tsis tau nrhiav teeb meem na, koj tus niam loj tus nrhiav teeb meem na. Niam yau, koj hais lus mas hais kom zoo zoo na. Hais tsis tiag las. Tsuav neb na, kuv paub tias dab tsi lawm, mam muab hlais pov tseg kom sawv daws yoo mas. Niam yau neb mas nyiam teeb meem kawg yog. Hmo no yoo na neb na, muab hlais rau dev noj. Hlais kuj hlais, rhuav dhau. kauj xwb los quaj, saib movie xwb los quaj, Hmoob tuag Hmoob pog pem tej los quaj tib si li. Niag nyab no ntshe ib taub hau dej xwb, tsis yog hlwb li cas li. Tau yus tus tub mus txog ntua es cia li tau nyaj nyaj los ntshe niag ruam. Ntxawm, es nim no koj mus yuav koj niag txiv tshiab ntev ho zoo li cas na? Nyuaj siab tshaj plaws li os Foob Nphau. Koj paub na, yus tsis zoo ua ib yam dab tsi, tsis zoo tig cev li. Niam loj mas muaj peev xwm ntsia ntsoov yus qhov muag tuaj kub thib dub nciab rau yus xwb. Ib pliag tej ntawd los yeej ua tsis tau hlo li. Niam loj mas nws yeej ntsia ntsoov tsis pub txav taw, yeej ua tsis tau dab tsi li mas dhuav tshaj li os. Kuv twb hais koj lawm. Xyov li tiag, tej zaum yog kuv txoj kev npam xwb os phauj. Xyov lauj, yog hais tias tiv tau los kuj tiv nyob mus, ho yog tias tiv tsis tau no los haj tseem tshuav kuv rov qab los nrog kuv nyob, los nrog peb nyob xwb zoo tshaj. Xyov li tiag, pem yuav zoo li cas li thiab. Ua cas yuav tuaj mus sawv siab tag npaum na, kuv thaj zoo nraug. Koj tsis paub tias kuv mas ntsia ntsia koj caj dab thiab qes. Yuav tsum nyob tas neem ib yam nkaus me, yus yog me tub me nyuam tiag tiag mas koj tseem nyob qes zog kuv hauv tiag os. Tau kawg. Li koj mas thiaj li os. Ob xav, kuv saib koj tus nyab no tsis pom khawv li os. Tib tsis npaum li niag nyab hlob muab nrauj lawm thiab. Cas hnov kiag lub suab txiv neej tuaj mas cas txais cua li txais cua xwb. Seb koj xav li cas xwb na. Kuv ces dhuav kawg kiag li thiab. Kuv mas npau taws rau qhov tias thaum uas koj yuav na na, koj tsis sab laj rau kuv ua txiv li na. Koj cia li maj li maj, maj li maj, nrawm li nrawm, cuag lwm qaib cuag lwm qaib no xwb. Cas no zoo no koj tub koj xav li cas xwb. Kuv caij mas nrhiav dua ib tug los ntxiv thiab, tus no tsis zoo. Ua cas tam sim tuaj zaum quaj quaj li ko no? Puas yog li kuv hais? Txhob quaj, txhob quaj. Niam laus, yus niag ruam ruam, lawv twb tsis xav hlub yus, lawv xav muab yus nrauj xwb niam laus. Tej neeg neeg phem li ntawd es koj pheej yuav mus tiv nrog nws nyob dab tsi mas? Yog hais tias nws tsis xav hlub yus ces nrauj kiag xwb las as. Niam laus, txawm tias yus tsis xav nrauj lawm los lawv yeej yuav nrauj yus lawm. Tu tu siab thiab quaj xwb. Yog tej neeg neeg phem li Xab ntawd koj yuav mus tiv nrog nws nyob dab tsi na? Yog hais tias nws cia koj laus laus lawm nws mam nrauj koj mas nyaj kuv pab koj tu siab thiab mas. Ob nim no koj tseem hluas tag npaum li no na, nws nrauj koj no ces nrauj kiag xwb las, yus mam li mus ua yus lub neej tshiab lawm tom ntej na. Koj sim saib na, Xab tus niam loj na, Xab muab nrauj tas na, tam sim no nws mus yuav dua txiv tshiab na, yog luag ua neej tshav ntuj nrig xwb na. Es koj yuav mus txhawj dab tsi? Ntsiag kiag, tsis txhob quaj quaj. Nyuaj siab dab tsi los tuaj nrhiav kuv mas, tuaj nrhiav kuv tuaj pwm xav kuv mas, kuv yeej pab koj tau txhua txhua yam na. Ntsiag kiag, ntsiag kiag, tsis txhob quaj quaj lawm. Ntsaum ua cas nce tej tsho no luaj li. Es muaj dab tsi no los ho tuaj nrhiav kuv na, kuv mam li nrhiav txoj hau kev pab koj. Ua li ntawd. Ntuj los nag thiab ces kuv rov qab lawm na. Ces peb phooj tuaj. Nyab, koj mus dab tsi los no? Es niam, twb yog kuv muaj tsis mob taub hau mus yuav tshuaj noj xwb. Koj mob taub hau thiab? Laj yuav tawm mas kuv nyob tim pog co saib mas, cov poj niam tuaj pes tsawg tus los yuav tus rau xwb xwb li. Ho cov txiv neej tuaj pes tsawg tus los yuav tus yim xwb xwb li. Twb tsis raug los nws kuj nquag yuav kawg li thiab. Yog txij ntua thaum uas Kuv nto hluas kiag los no, kuv yuav kiag tus yim xwb xwb li tiag. Tsawg muaj kuv xij yuav yim nkaus xwb. Tsis yog tus yim yuav tus twg, peb cov txiv neej ces tsis nyiam tus yim xwb las. Vam Huas, ua cas kuv pom lawv ib txhia es muaj ob tug poj niam li koj tsis tawm nraum zoov li, koj yeej tsis ntsib nws li. Tab sis koj mas ua laj leej kawg li, yog koj ua li cas ho haum koj tus poj niam kawg thiab? Kuv tej poj niam mloog luag, kuv tawm mus qhov twg kuv txiv cas hais li ntawd, mloog tau kuv hais. Yog. Vam Huas, kuv poj niam tuaj tod. Tawv roob li plaws los tuaj tej rawv, kom luag teb chaws txhob paub hais tias. Peb mus dab tsi los? Nyob tsev li. Vam Huas, wb yuav poom dej no rau koj haus. Yuav ib los yuav ib poom xwb, tsis muaj qhov muag pum kom ob tug phooj ywg los rov qab mus yuav dua mas. Thiab na. Tsis cas, wb tsis haus koj wb tsis xis rau qhov tias haus ntau mob ntsaj siab thiab. Neb tsis haus? Ces kav liam tsis yuav los? Tsis yuav mas. Tav su thiab kuv tshaib plab lawm, mus nram tsev mus npaj su na. Tsuag tsuag, kuv los txog tsis tiav mag na, neb na. Koj tus poj niam ntawd sib hlub kawg na yog. Koj coj li cas koj tus poj niam sib haum tag npaum li? Hlob, kuv muaj xuj zoo heev hos. Los, yog tus qhia peb cov laus thiab lauj, Vam Huas lauj, peb cov laus no ua nom laus li no tau tsis kav yuav niam yau li los ntshai tsam coj tsis zoo, nej cov hluas muaj peev xwm kuj qhia peb thiab me. Hlob, qhov kuv khoo tau zoo heev mas yog kuv tus neeg no kuv phem heev os, thiab kuv nyaum heev hlob na. Hais ib los ob los tsis mloog mas kuv coj npuaj tom txaj thiab hlob. Ob leeg diam koj puas tau? Hlob, hais ncaj ncaj kuv yeej muaj tshuaj zoo heev os. Tshuaj ntsuab los tshuaj ntsiav no? Hlob, kuv cov tshuaj no tsis yog tshuaj ntsiav thiab tsis yog tshuaj ntsuab, yog tshuaj pleev os. Hlob, kuv cov tshuaj no mas zoo tas tas, nrog loj pw tag nrho tig loo tom niam yau xwb los kuv lub zog yeej tsis tsuag na hlob na. Hlob na, ib hmo los ib hmo lawm, cov nkauj niam hlob niam yau nkawd tsis pe ces yeej tsis tsum li hlob. Li no kuv thiaj khoo tau na. Yog zoo npaum li koj ces koj kuj yuav rau pab peb siv thiab. Tau kawg hlob, yog tias neb xav tau no kuv mam li order kom lawv xa tuaj. Hlob, qhia ncaj ncaj cov tshuaj no kim tsawv. Tsis ua cas, tsuav kawj phoom pob nyuaj xwb ces tsis muaj teeb meem li os. Ua ntawd mas. Tawv roob li plaws los tuaj tej rawv, kom luag teb chaws txhob paub hais tias hauv wb lub neej muaj kev nyuaj siab. Niam yau, koj cia li mus ua ib qho zaub rau koj niag txiv noj. Koj niag, koj mus ua. Tsis ua ces tsum xwb. Thaum mus ua qhua los tham luag ntxhi, kom tej kwv tij txhob paub txog wb, tiam sis kuv twb Ces neb tsis ua zaub kuv noj? Kuv twb hais koj tus poj niam nws hais yuav tsis ua. Es koj tsis yog kuv tus poj niam? Yuav, koj tus niam loj tuag ntev os. Niam yau, ces niam loj tsis ua zaub kuv noj, koj tsis ua na? Ho yog, koj niam loj qhov muag dub nciab cuag ntawd xwb, twb yog zoo ua na. Ua cas neb tsis sib hlub li puas tas neb nqa pem txhij los rau kuv lauj? Qhov ntawd yog txog koj ntsej muag ko xwb os Vam Huas. Neb tsis ua zaub kuv noj mas hmo no kuv pw nraum zoov neb yoog lawm. Mus tsev os. Yog neb xav tau pab noob no ces nej tau maj me ntsis, cas li tas. Mus koj tuaj. Mus koj tuaj. Thaum ua cas xav es zoo ntawd xwb, yuav poj niam sai thiab zoo nkauj luaj li os. Yuav nyaj nyaj os, peb cov phooj ywg twb tau yuav txhua. Puas yog? Yuav twb tau. Puas yog mas? Yog. Ua cas thaum ntawd nej tsis yaum kuv thiab? Thaum ntawd koj niag pog khoom koj luaj yaum tau cas lawm. Khuv xim kawg. Khuv xim, hnub nrauj mas muaj dua. Tsov tom poj niam ntawd liam no ntag. No, dib ko dib yooj yim, nws twb tuaj los muab rau noj tas no. Xav ua cas na thaub? Koj xav paub los? Xav paub thiab nug mas. Yog koj xav paub ces muab koj daim dib los ntawm no ces koj mas mam nyas nkag qe qe ncej ntaiv saud koj mus noog Xab saud lawm. Ab, luag nug tiag cas pheej hais dog hais dig ntawd los? Ua neeg nyob na, koj yuav noog kuv koj tsis txhob noog tus ruam ruam li koj mas. Koj pom Xab dhau plaws qhov no dua hauv lawm, kuv tsuas pom li ntawd thiab xwb. Es nws nrov nws xyov es kuv niam yog ib tug saub es kuv pom tshab plaws no rau saud es kuv paub tias Xab ua dab tsi saud no los? Noog txhaum los? Koj pom li kuv pom, kuv los tsuas pom li koj pom thiab xwb es koj noog kuv, kuv ua cas teb tau koj lawm? Xab, ua cas rau koj lawm koj thiaj hais lus ntawd rau kuv na? Koj sim hais ncaj ncaj rau kuv, thaum wb tsis tau sib yuav no, koj muaj hluas nraug coob heev los? Ab, nim muab leej twg tham ib yam na, tsuas yog tias khwb lwm pab phooj ywg thiaj tuaj nrog peb tham tso dag tso luag tej xwb mas. Es khwb lawm ces ntawd koj tau tham tag li ntag? Es lawv tuaj ces kuj nrog lawv hais lus thiab mas. Ua cas koj yuav yooj yim tag mus ko? Ib nyuag ua nyuaj zog mas. Tau kuv tuaj txog kuv ces tau kiag, kuv ces tau yuav kiag no. Xav ntshe tias ib tug ntxhais zoo no. Tub ve, ua cas mus yooj yim tag mus koj ko? Muab cia kom tob mas tsis muab cia kiag ntawm qub caug li. Xab, los tom no soj, koj nim xav xav paub tias koj muaj teeb meem dab tsi saud no. Koj sim los qhia koj niam seb yog neb ua cas. Niam thiab txiv, tam sim no ces 99 percent qhov yuav nrauj. Thaum, es yog ua cas ho 99 percent yuav nrauj no? Koj ho noog tau ua cas lawm? Cas thaum Xab los piav qhov no es koj tsis noog Xab es kuv yog Xab los ua cas lawm? Kuv qhia tau rau koj na. Koj cia li mus caum xwb noog xwb mas. Cas ntxim ntxub luaj li. Koj tuaj nrhiav leej twg? Kuv tuaj nrhiav koj. Ua cas koj paub kuv? Cov nom qhia. Koj lub npe hu li cas thiab koj niam koj txiv yog leej twg, nyob qhov twg tuaj? Kuv yog Xab, kuv txiv yog Fav Maiv, Maiv Ntxawm Lauj yog kuv txiv tus poj niam. Kuv tuaj tim lub zos Xoo Xab Nuv tuaj. Yog li koj tuaj dab tsi? Tuaj nrhiav koj, tuaj tham koj ntag. Koj twb paub kuv zoo lawm los? Txawm yog kuv tsis paub kuv thiaj tuaj. Koj puas paub hais tias kuv yog ib tug poj niam heev thiab kuv tsis zoo li lwm tus poj niam no? Qhov ko yog qhov kuv ntshaw kuv xav tau. Yog li thov caw zov. Ua tsaug. Tau fwm tas yog heev luaj. Tham puas lawm? Haus dej. Ua tsaug. Thov txim uas cia koj tos ntev. Tsis ua cas. Dej qab heev. Koj puas paub hais tias cov txiv neej hauv zos no yeej tsis muaj leej twg kam tuaj nrog kuv zaum tham li no li? Yog vim li cas? vim hais tias kuv nyaum heev li. Yog li txhais tau tias lawv tsis paub dab tsi kiag. Ntawm kuv, kuv ntsia koj yog ib lub paj, tab sis yog ib lub paj hlau uas khov heev, tsis muaj hnub zeeg. Yog leej twg tau lawm, yuav kav tag nws ib sim. Koj yog ib tug txiv neej uas tawv heev. Yog, kuv pom koj kuv tawv heev. Kuv tsis nyiam cov tib neeg tso dag, nyiam kom hais qhov twg hais tiag tiag, hais qhov tseeb xwb. Koj xav tau dab tsi hais los. Xav tau koj mus ua kuv lub pov haum. Zoo li koj twb muaj poj niam me nyuam tag lawm puas yog? Yog, kuv yeej muaj poj niam me nyuam lawm, tab sis lawv tsis yog tus zoo li koj. Kuv xav tau ib tug zoo li koj. Yog hais tias koj muaj peev xwm thov, kuv los yeej muaj peev xwm muab rau koj thiab. Yog li kuv zoo siab heev uas koj kam ua kuv tus hlub. Koj puas khoom nrog kuv mus saib kuv cov teb? Tau kawg, yog li koj tos kuv mus pub mis rau me nyuam tso, wb mam li mus. Nyaj koj tsis xav li cas? Kuv tsis xav li cas, koj kav tsij hle koj tej num tas, wb mam mus thiaj tsis muaj tsis khuam tes khuam taw, kuv tos tau. Li, koj pom cov teb uas tag nrho ntawm no ti nkaus puag nram cov huab dawb dawb ntawd na, thiab ti nkaus puag tim tus maiv ka khees tid los tag nrho ntawm no na, yog kuv tus phooj ywg li os. Kuv paub kawg mas Xab, hais tias koj yeej tsis muaj dab tsi li mas, tiam sis koj tsuas yog muaj lub siab hlub kuv xwb. Tsuas koj to taub ko ces zoo mas, kuv ntshai tsam li koj ntshaw cov teb no, koj tsis ntshaw kuv. Ntshaw koj xwb, tsis ntshaw tej teb no li. Tej teb txhob txhob, ob peb hnub kuv raug leb ces kuv muab yuav tag nrho. Muab yuav tag nrho rau wb ua hoob nab, ua tsev viv rau tej neeg tuaj rau quav wb kev nyiaj. Koj ntseeg kuv, koj ntseeg kuv, ua tau ua. Xav, koj twb sim dhuav kuv es koj twb sim maj ntshe tus tshiab los? Dhuav koj na. Es hauv koj lub koob thaij ne, duab hluas nkauj pawg lug xwb na. Leej twg tso cai koj mus saib kuv koob thaij? Es tseem yuav kev tso cai ntawm koj mam qhib tau thiab los? Ua neeg yuav tsum paub cai ho. Yog li ntawd ces tsis tau niam txiv li os. Ces koj los thaij lub caij kuv tshaib tshaib plab, koj tod tuag yog. Koj paub tias lub caij no kuv tshaib tshaib plab lawm, koj yuav hais dab tsi koj hais lub caij kom kuv ib nyuag rau plab rau mas kuv thiaj muaj zog cem koj. Kuv niam, kuv lub siab nim zoo siab hais tias ntshe kuv yuav tau rov qab los nrog koj nyob. Tiam sis cas kuv ib lub siab nim tu siab xav hais tias zaum no kuv lub neej yuav puas tag, ntshe kuv yuav tau poj nrauj. Yog koj yuav mus ces cia li khiav mus, twb muaj lwm tus maj mam los nyob. Tsam no koj plab txaij tag, kuv tsis xav txav ze koj lawm. Tsis xav mus ua poj nrauj, sawv tsav tsheb thauj lub nkev mus pauv, kuv thiaj tau mov noj. Koj npias nkees kawg, koj mus pauv koj. Es hnyav hnyav kuv twb thauj mus tsis tau. Tau tsis noj. Es koj txawm tsis kam pab kuv li los? Twb sawv tsis tau, tsis pab koj pab cas na. Xub tsis tau nkaus xwb. Xav koj mas yeej tsis kam pab kuv ib yam dab tsi kiag li os. Hais txog ntawm koj ces yeej tsis tshua ib qho uas kuv tseem nco tias yog koj ntiag tug lawm. Qhov puag pheej ntawd koj ces yog tej me nyuam thiaj tseem muaj suab tau tias yog koj li ntiag tug. Tsis xav mus nquag pom nraug es kuv thiaj tseem nyob nres nruj nrees rau hauv koj lub me neej. Ua ib tug neeg tuag lawm los thiaj tsis lwj. Tag ntua lub twg lub taig cia rau koj tsoom mog. Ub, Ntxawm, koj tus qau paj ntaub no mas zoo nkauj tiag yom. Kuj zoo thiab mas. Zoo nkauj li tiam sis mas kuv haj tseem mus pom lawv li ib tug nyob pem na, pem hauv zos pem na, tseem zoo nkauj tshaj koj tus no thiab hos. Tiam sis mas nws haj tseem zoo nkauj swb lawv tus pem hauv zos pem na. Kuv pom lawv ib tug qau paj ntaub pem mas zoo nkauj tiag tiag lauj. Tiam sis mas khuv xim qhov kuv lub xov tooj thaij tsis tau duab es kuv nyiag tsis tau tus qau paj ntaub ntawd los rau wb ua na. Ub, phauj, yog li ntawd kuv lub twb thaij tau ne, kuv lub mas thaij tau duab zoo zoo nkauj kawg li os. Lwm zaus koj mus ces koj kuj nqa kuv lub mus thaij, koj thaij los wb muab saib, wb pib wb xub xub ua mus wb thiaj li nyiag. Ua li mas, ces yog thaum twg kuv yuav mus pem lawv no ces kuv mam li khiav khiav tuaj nqa kiag koj lub xov tooj mus nyiag thaij los. Ua li ntawd. Ntxawm, hnub no koj niam loj tsis nyob los? Hnub no niam loj tsis nyob lawm, tshuav Vam Huab wb xwb. Es hmo no yog koj hmo los yog niam loj hmo na? Hmo no yog kuv hmo. Hmo no yog koj hmo puas yog? Ces nrog koj zoo siab. Ab, yog li no ces kuv mus tsev os, tsam ces koj ho yuav maj ua hmo noj es ho yuav maj mus pw thiab. Li ntawd mas, ces pem koj tuaj phauj. Li os. Niam yau, ua cas koj twb tham ntau luaj li na? Koj tsis paub tias tav tsam no pliag niam loj los no. Tus phauj Nphoo ntawd na, nkag lub tsev twg khub niam txiv ntawd mas nquag sib nrauj tas li xwb na. Koj tseg kiag koj txhob mus nrog nws tham na. Hauv Yooj, yus yuav sib nrauj nws yog tim luag tej os, yog tim yus xwb mog. Tsuag tsuag, pliag tsam niam loj los lig lig lawm mus. Tej paj ntaub no, niam tej tau lauj. Ntawm qhov chaw no yog qhov chaw uas lawv tso nyuj, yog qhov chaw uas wb sib hlub. Hauv kuv lub neej muaj koj xwb ces kuv yeej zoo siab lawm, yog tsis tau koj ces kuv kawg ua ib pawg av. Zaj nkauj no muaj qhov mais heev. Koj paub ob, thaum mas xaj mas txawj xab xam lub ntiaj teb no dhau lawm, zoo nkauj dhau. Koj puas nyiam? Tsis nyiam, tsho pij puag tom tej lab nws zoo xwb. Ub, qos li qos li koj pom, qos li qos li qos li qos li, ya cuag nyob hauv tej 28 mas teeb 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 na. Koj tsis nyiam los? Tej no kuv muaj nws ua teb ne yom. Kuv muaj kab yom. Koj puas kam kuv khawm koj? Ub, xav, koj yog hom txiv neej yuav hnia yuav khawm yuav tsum tau nug hab los, yog ruam npaum koj ces txhob tuaj tham kuv. Muaj tsawg ruam na. Mus. Tsis yog na. Tsis ruam qab no na koj paub. Tsis xav mus ua poj nrauj es thiaj lam ua, txawm koj yuav ntxub. Niag tsov tom siab phem, koj yuav kuv los es koj yuav kuv los tsim los, es koj thiaj tsis pab kuv ib yam kiag li. Koj xav tias kuv ntshaw koj, kuv yuav ua txhua yam li koj hais. Txog sij hawm kuv yuav mus kuv yeej mus, kuv yeej tsis ua koj qhev kom tag tiam no kiag li. Ub, niam yau, ub no lub qab khav no lwj tas li as, cov nqeeb na. Koj puas kam muab ib qho nyiaj kuv yuav xeem kas xim coj los kho lub qab khav no kom peb cov me nyuam tau nyob ua si. Es pes tsawg thiaj txaus no? 10 phav ho. 10 phav tiag. Es kuv tseem xaj lawv cov paj ntawv ntau ntau rau kuv es yog hais tias kuv muab nyiaj rau koj coj mus yuav xeem kas xim tag ces tsis laib nyiaj them rau lawv na. Koj tsis kam koj hais zoo os. Tsis yog, tsis yog tsis xav muab na, tab sis mas nyiaj twb tsis muaj ntau ne, nyiaj muaj tsawg tsawg xwb, tsuas xaj lawv cov paj ntawv ntau ntau los yog muab rau koj ces twb tsis tshuav nyiaj mus them rau lawv na. Kuv yeej paub koj tshuav koj tsis xav muab xwb mas, tsis ua cas, mus khwv kuv. Ua li cas los tag tsis laib nyiaj mas ua qhov muag dub nciab dub luag tej xwb. Me nyuam Kab, tsis koj li koj txhob kov, piam koj me nyuam them os. Me nyuam tsis yug yug mas tawv ncauj tshaj li, tsum kiag kom plaws. No tub. Koj tsis muaj nyiaj kuv, koj tseem muaj nyiaj yuav thiab lawm me nyuam ua si thiab los? Kuv yuav los yog kuv nyiaj na. Me ntxhais, koj tus koj txhob txwm tsis xav muab kuv xwb na. Ob peb hnub niam mam li coj koj mus nrhiav koj es. Nqis mus yuav kuv. Lo lus tias nplees no xwb koj tsis paub hais nplees thiab los? Xub kais nplees na. Ntxub li. Tom Vam Huas no thiab. Tom hu dab noj cas tsis pub tso tau los. Tsov tom no cas hais lus phem luaj rau kuv tus me nyuam. Pom plaub hau. Noj pob no haj tsaus na koj mus hnav. Noj ntxiv koj mas nplawm na, tsis yug na. Mus. Tuaj. Kuv tsis tau phib na. Koj yog kuv poj niam los koj yog nws tsov tom rau hauv poj niam? Koj hais lus li ko. Kuv hais na yog kuv hais qhov tias nws coj kuv tus me nyuam tuaj yuav ib pob qhob noom no xwb, tsis tsim nyog nws yuav cem tau npaum no. Koj puas haus? Koj puas nplees na? Haus, tsis paub hais ne. Tsis paub hais ib tsuas, tsis tas haus koj. Me liab, cov niam nqug luaj li os, txawj pab niag niam. Hlub tshaj li. Niam yau, kuv tsheb qub xav caij, koj puas kam muab koj li ob xees coj ntxiv niam loj li ob meem coj yuav lub tsheb tshiab kuv? Ob xees ne nws ntau dhau lawm, yog muab nyiaj rau koj coj mus yuav tsheb ces peb twb tsis tau nyiaj yuav zaub noj ne. Kuv tsis kam, kuv tsis kam xwb, koj hais zoo mus, hais kuv ha. Tsis yog na, tab sis mas nws ntau dhau lawm, yog tias muab rau koj coj mus yuav tsheb peb twb tsis tau nyiaj ua lwm yam ne. Yuav tsheb caij xwb na, koj tsis kam thiab, tsis yog yuav kuv ib leeg na, yuav nej sawv daws caij na. Es koj lub ntawd twb tseem zoo caij ne, yog koj tsis caij koj ntawd twb ywm es koj yuav maj mus yuav lub tsheb ua dab tsi mas? Qub qub lawm koj puas paub tias nplem tsis noj lawm, koj puas paub? Muab nyiaj los. Tsuag. Yeej yog li ntawd mas tab sis mas ntau dhau na, ob xees ntawd ntau dhau, yog tias muab npaum ib yam niam loj muab, kuv muab kawg mas tsis ntau cuag ntawd. Kuv yog koj tus txiv na, koj tej nyiaj koj tsis pub kuv siv, koj tseg twg siv? Puas yog koj tseg xav? Puas yog? Puas yog? Vam Huas, koj txhob li ko, kuv tsis nyiam na. Koj tsis kam thiab los? Qhov niag nyiaj ntawd xwb koj tsis tau koj yuav tuag los? Yuav tuag las. Kuv yuav koj no twb yog kuv vam koj pab kuv xwb las. Koj tsis pab kuv es kuv yuav koj zoo dab tsi? Os, kuv paub lawm. Qhov koj yuav kuv no tsis yog koj hlub kuv, koj xav tau kuv pob nyiaj xwb puas yog? Tsis los mas, koj xav koj poj nrauj qias neeg ko, niag plab txaij pob tw tawg pleb tas ko na, koj xav koj zoo no kuv ntshaw koj. Vam Huas, kuv xav hais tias ntshe koj pom ob niam tub txom txom nyem es koj yuav hlub wb, es pab sau wb lub kua muag rub wb xav tes. Tab sis qhov tseeb tiag yog koj ntshaw kuv pob nyiaj xwb puas yog? Ua li cas kuv yuav khuv xim kuv lub neej yav tag los kuv los yuav koj luaj li os. Tus khuv xim yog kuv lawm, yuav koj niag poj nrauj ko na, kuv tseem paub suab puas npe na. Thaum kawg tsis tau ib dab tsi li, tau tib plab txaij coj plhws xwb es yuav koj zoo. Paub lawm, yog zoo li no thiab ces tsis tham sib yuav li os. Ntub tshav, tau ntev los tsis laib ziab pam, ces ntuj nag dhau lawm, ib pliag nqa pam coj tuaj ziab yom. Yus los ua neej tiam no txoj hmoo tsis zoo, lub neej puas ntsoog piam rua quav neeg yuam kev, mus qhov twg los zej zog xya lub hmoov phem, ua neej tsis xwm luag tej, txom nyem lub siab puas luaj, raug neeg siab phem rhuav tshem txoj kev sib hlub, nyob tsis muaj tus tau lub neej ntsuag los tuag, tsis tau txhob txwm los ua poj nrauj poj ntsuag, nyob tsis muaj yig muaj cuab rau luag zej zog xya hmoov. Tsis hlub kuv los thov koj tsis txhob lam nyob, vim peb yug los ua neej tsis pom txoj hmoo, hnub no Mus wb mus tsev os me ntxhais. Koj khiav ntsib kuv mus thaum ntej los no, tsim nyog kuv xav, tsim nyog kuv moo, thiab kuv nyob li cas. Hnub no koj nyob ntawm no, twb xav tias koj mus ua neej zoo, twb tsis nco txog tus nraug Hmoob li kuv. Hnub no kuv nyob ib leeg, koj mam li hu tuaj rau kuv, thiab kuv yog tus koj hlub nyob hauv koj lub xyoo, puas yog los tsis hlub koj, koj thiaj li tig rov los, los dag rau kuv, tias kuv yog tus uas koj hlub. Kuv tig txiaj txiv xyaw